wei, ka tiɛɛk ke luɔi ke apïïr ke thou ŋoot wei. Ku bï naŋ ë piɛth ba nyam piny nɔm, ke ca looi të aya nyuɔɔth man cïn athiëëc. Ye kɔc ba luny apiny, ɛn cï gɔ̈ɔ̈r piny na dït ke thuɔɔu, ku tɔ̈ dït ë tiɛɛl na, ke apuɔth piny, wɔ jam në rɔɔdiɛ̈. Kuany ɛn bɛ̈ny nɔŋ riɛl, acïn kë ye yïn göök. Yïn cï bä kë ca piŋ ë cï riɛl, ku cɔk yïr ke cɔɔc lueel. Na nɔŋ riɛldun bä paan nhial, ee yɛn Nhialic jɔn yïn ke pïïr ye thii, ka tiɛɛk ke luɔi ke apïïr ke thou ŋoot wei. Ku bï naŋ ë piɛth ba nyam piny nɔm, ke ca looi bï aya nyuɔɔth man cïn athiëëc. Piɔ̈n ya gäm yïn Nhialic bï ya wëndun de jɔŋdït, aba piɔ̈u ba piɔ̈u ya naŋ nhiëër ku dɔ̈ɔ̈rdu. Piny nɔm acïn ë tiɛɛl, ku acïn ë cï piɛth bï yök, cïn ë thuɔɔu yen ke gude. Yïn alaŋ Nhialic ba wä piɔ̈u ba naŋ nhiëër de jɔŋdït. Ee yɛn Nhialic jɔn yïn ke pïïr ye juëc, ka tiɛɛk ke luɔi ke apïïr ke thou ŋoot wei. Ku bï naŋ ë piɛth ba nyam piny nɔm, ke ca looi bï aya nyuɔɔth man cïn athiëëc. Ka cï piɔ̈u bï ɛn Bɛ̈nydït Nhialic ë cieŋ ca wei. Yïn alaŋ ɣɔn wënde määr ë kany kɔɔr röördun riɛn ye thok thɛɛr wei. Jɔk acï muɔc ë kɔ̈th thɛɛr. Tääu ɛn amɛl ku yï ba cie thëër. Bï diɛɛp ya cieŋ ke yïn Nhialic athɛɛr wadä. Ee yɛn Nhialic jɔn yïn ke pïïr ye juëc, ka tiɛɛk ke luɔi ke apïïr ke thou ŋoot wei. Ku bï naŋ ë piɛth ba nyam piny nɔm, ke ca looi bï aya nyuɔɔth man cïn athiëëc. Yïn nyac në apiɔ̈u ke yïn ë Nhialic ë wëi, ku yïn kɛ̈n tïŋ guɔ̈p. Yïn ya gam ë käpiɛth ca ca bɛ̈ny në piny nɔm, na tiɛɛl ke ka diɛ̈ gäi, bï rueer akɔ̈l, ku bï cuɔl. Kuɔkin kan thaar piny bï ciɛɛr ruɔ̈n athiɛɛidu. Ee yɛn Nhialic jɔn yïn ke pïïr ye juëc, ka tiɛɛk ke luɔi ke apïïr ke thou ŋoot wei. Ku bï naŋ ë piɛth ba nyam piny nɔm, ke ca looi bï aya nyuɔɔth man cïn athiëëc. Ɛn ee yï lɔ̈ŋ Nhialic Awä, ka ye piɔ̈u ku bä rin amɛn ba ɛn duut piɔ̈u. Jɔt nïn kuɛɛny cɔl arït röör athɛɛr, ba nhomdu kënë athok, ë cï piɔ̈u thiɔ̈ŋ yic. Ba yï gäm ku yï diɛɛm de lɛc, an yï lɔ̈ŋ akɔ̈l ku wɛɛr. Ee yɛn Nhialic jɔn yïn ke pïïr ye juëc, ka tiɛɛk ke luɔi ke apïïr ke thou ŋoot wei. Ku bï naŋ ë piɛth ba nyam piny nɔm, ke ca looi bï aya nyuɔɔth man cïn athiëëc. Athiɛɛi aŋɔ̈ŋ ënɔŋ yïn Bɛ̈nydït, ya kööl bï në yɛn ɛn ë piny nɔm, an bï piɔ̈u lɔ wai wai. Aba nyin man cän ke tiam ë ka pïïr, ɣɔn cïn ë yen awundu Abraam. Acï bɛ̈n thɔ̈ɔ̈r ke mele ku tiɛm ke në riɛldu. Athiɛɛi ë riɛldït ye kɔc riɔ̈ɔ̈c në piny nɔm. Ee yɛn Nhialic jɔn yïn ke pïïr ye juëc, ka tiɛɛk ke luɔi ke apïïr ke thou ŋoot wei. Ku bï naŋ ë piɛth ba nyam piny nɔm, ke ca looi bï aya nyuɔɔth man cïn athiëëc. Wä lɔ thiɛɛi në apiɔ̈u ye ko ba yï läŋ ke la guöm. Ba thiɛɛi dït ënɔŋ ɛn ë pïïr ye yic, ku bï ciɛɛŋ yen ë Muthada, ku tim tɔ̈ në wɛ̈ryɔu. Ba thiɛɛi bï piath ëbɛ̈n bï yen a ku pïïr jɔt. Ee yɛn Nhialic jɔn yïn ke pïïr ye juëc, ba tiɛɛk ke luɔi ke apïïr ke thou ŋoot wei. Ku bï naŋ ë piɛth ba nyam piny nɔm, ke ca looi bï aya nyuɔɔth man cïn athiëëc. Pan ariau riau, të cïn acäm thïn bï gäl athïn, aya na piɔ̈u thïn akɔ̈l ku wɛ̈ɛ̈r, të ban ë yɔ̈ɔ̈k thïn, ku acïn cï piɛth ca yɔ̈ɔ̈k wala ba luɔi yïn thïn. The Hope is Near to Give Birth. Date, Saturday, March 25th, 2023. Reverend Jacob Thon Kuot, founder and executive director, introduced the inauguration of Africa Sunrise Communities and Rising Hope Christian Center groundbreaking in Bor, Jonglei State, which was officiated by Right Reverend Bishop Nathaniel Garang Nhial. The ministry focuses on restoring hope to the Dinka people of South Sudan through faith, biblical truth, and education. Jacob Kuot was inspired by Nehemiah's story. They intend to work closely with the community and bring lasting peace to the region. Best regards, Reverend Jacob Thon Kuot, Founder and Executive Director, Africa Sunrise Communities. Yɔm Deŋ Ayɔm, ë ka rin cia, ɛn a member African Sunrise Community Organization. So, Lual Nyɔk tɔ̈ dhiëc bï yic. Ca bɛ. So, yïn Ustaz Lual, aca cop. Ke yïn ba dɔm thok tënë. Can kɔ̈k ka Nhialic can ke cɔɔl, bï lɔ̈ŋ looi, ka ba jäl dɔm thok, ba lööny piny wën yen. Ba program tɔ̈ tueŋ, ba lɛ̈k wɔk. Yen, we kɔc dït, we liɛm keek, bäk kënë bäk lieu thok në rin ke Nhialic, acan buk tɔ̈ ke wɔ lääu, buk Nhialic buk dhuɔl lɛi ë company ë köölë. Ku detail ke, abï ke jäl juiir, raan ëbɛ̈n aa cök ciëën. So we ya ke loor mama. Ër we ye. Cï man wɔ ka cie jal ëbɛ̈n kënë paan Bor, ka cie kënë jɔɔny. We ca ke muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït la jik. Ɛn man kääc we nïïm tënë, an cɔl Martha Tɔŋ Ajak. Ë të dhiëth aa thïn, ɛn ë dhiëth aa lian, ɛn nyan Koc Jalë. Ku ɛn jal a tiŋ Juɔ̈r Koc, ɛn ë tiŋ Wɛ̈r Kök, ɛn ë tiŋ Dɛɛr, ɛn tiŋ Nathaniel Garaŋ Anyuth Jaŋdït. Ku man bï wɔ ëköölë wɔ bɔ̈ këde Nhialic. Cie ya nyan Jalë, ku cie ya tiŋ Garaŋ Anyiɛth Dɛɛr. Ee këde Nhialic ka bï wɔ, yen ka bï wɔ tënë manë. Ɣɔn guɔ̈r ë go yup kööl wäär yen man ë nɔŋ ë tëden cï juiirë Amerika tï, aben jäl luny ɣɔn ë kɔɔr bɛ̈n before. A ɣɔn ë cï löny, cï nhial thiëët piny, ku wɔ dhuk Bɛ̈nydït alɛɛc. Thaŋ ɣɔn thiëët tënë nhial piny, ë bɔ̈ nhial kën mɛnhde, ke muk mɛnh thiin koor. Go Nhialic meth kony ë cin ku ye nhial, yen ë gur piny. Adhuk wɔ Nhialic lɛc ya dë cï kony. Cak aman cïn nhial nɔŋ en ɣän cï ŋadï ka bï röth cuëëc. Fa kë Nhialic alec ku adhuk ku lɛc. Ku cï man cïn ë ŋöör ë tök ke juiir ben bɛ̈n. Kë cï man cïn bɛ̈n acä këm tem go ka bï dhuk acïn thɛɛc juëc ke bï yen keek. Wa cï Nhialic leec ŋɔ̈ɔ̈r cïn ë ŋɔ̈ɔ̈r, ku ba mat kën wɔk Bor ëkööl cït ëköölë. Ke käc kɔc cän aya bun ka ke bɔ̈ kën ɛn. A kɔc dït kak Nhialic, ka lɔ̈ŋ kën wɔk luaŋ tɔ̈ paan Bishop Nathaniel thok tïn. Nathaniel ee raan ŋuän athɛu, acï ba ya yïk ëtë lɛu diɛɛr. Ku acï ben ɣet kanitha kɔ̈k abï jäl a yöl luaŋden cï looi paande thok. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Aman ë kɔ̈k ë alɔ̈ŋ kën wɔk luaŋ ë baba Bishop Nathaniel ë. Ba ya nhiɛk luɛl ka nɔŋ të bï wɔ la thïn, abun wën a wɔ la yök. Të wën leer thɔn. Kën ya yɔm. A wa yök go luel ka man ku ka jäl ɣɔn keek ku döŋ ke. Nɔŋ kɔ̈k Nhialic ber ku bï miɔɔc ë cuɛi thar lɔ̈ŋ. Ka can ke bï yök luɛl ka nɔŋ të bï wɔ la thïn, kɔ̈k Nhialic bï wɔ lɔ̈ŋ la gam thïn. Ɣok aa ca yök man thiin yïn ka bï lɔ̈ŋ gam, ya lɔ̈ŋ gam nyin ŋa? A lɔ̈ŋ, an lɔ̈ŋ gam kënë këdië, ku agam nyin Bishop Nathaniel yic. Kuat cï man aca mat, ke we ya guöt tök, cieŋ Nhialic, thiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Man wɔ bï mat lɔ̈ŋ, ku thiin bï jäl juiir alë ka bun, ku wɔ cï bï rëër arëët, kɔ̈k Nhialic ku kɔ̈k paan Bor. Anɔŋ looi looi ke yom läät, ke looi looi ke yom läät aa yen ke, ka bï ke ba lɔ looi yom läät aa ye ke la juiir. Anhiar bï wɔ ye ca luel awɔ cï bï la rëër. Wɔ bï la dhuk wek ka bï kakuɔn jäl lɔ̈k tëtï, ben ë kënë lɔ bï la tueŋ ëdë. Ku tän ben ë raan ë tɔ̈ tï raan kuany kënë cök, bï Nhialic bï kony ëdä go tënë bï la piny, man cïn woi la piny. Ke lɔ̈ŋ thïnden ben kony ca bï nɔm jäl aa Nhialic, ku abï nɔm aa bï Nhialic kony ku bï la juiir, kënë kɔc juiir en kën yen ë. Wɔ bï lɔ̈ŋ, lec ku Bɛ̈nydït. Bɛ̈nydït ee lɛc ku nuɔm ka gɛm ku yïn ee thaa Melik de paan nhial ku piny, cuk lec gäi Emanuel, cuk lec abiök piɛth. Ŋäär cïn awundu ŋɔ̈ɔ̈r Bɛ̈nydït, ku kɔc cïn kënë cɔk kääc paan Bor, paan Jɔŋlei, paan ye dɔm amiël agut en cuɛi de kër yïn Bɛ̈nydït. Ee yïn ka cie cɔk kääc acie riɛlde, ee konydu yïn Nhialic de paan nhial. Yïn ka nyic kë bï looi ye wo nyic Nhialic de paannhial ku piny. Kë bï kɔ̈ɔ̈c thïn yïn ka nyic yen Nhialic. Ku yïn ka ba wundu kony, cï man cïn e kony ka ca ŋään ye kööl cït ëköölë. Nhialic de rem, yïn dhukku lɛc. Ba kënë ba cɔl lëu raan ë riɛl jɔŋdïtdu, cï man cïn rɔt lëu në ɣoc. Ka juëc cï döŋ piny ke abï röt lëu, Nhialic de rem, wɔ ye ŋɔ̈th yïn. Yïn ke wa kony, cïn awëtdande, yïn ka ya wër wa miɔɔc në kɔc ë kony. Nhialic de paannhial ku piny cuk leec. Cɔk kënë liepku thok në riɛl jɔŋdïtdu, buk gɔl në yïn, ku buk thöl në yïn. Agut thaŋ bï wɔ puɔ̈u tënë, ku yïn buk leec. Kɛ̈cdï yïn piɔ̈u, Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Ke ka rin cä, në Yecu Kërtho gam ke dulɔ̈ŋdiɛ̈. Wɔ cath ënë wän mäth Joseph Makër Aguer, wän mäth Philip Akei. Na ŋiɛc ku ya ka lɔŋ weny ala buk jäl ɣɔn mama ka wën ke week, bï lon lɔ̈k thöl. Mama da lɔ̈ŋ lieu thok nyin Bishop Nathaniel yic. Wɔ bï Bible ba kueen, na ŋiɛc thaa da lɔ alɛ, ke wɔ tek röt, ke wɔ wën ke kɔc 20 ku jiël ku 2. Thiëëc Nhialic pïïr. Ku bï jäl bɛ lɔ̈k bɛ̈n, kënë atɛɛtde bï tɔ̈ ya. Amen. Wɔ bï liep buŋ de Korinthoi, Korinthoi 12 ku cöŋ 4, agut të bï wɔ la kɔ̈ɔ̈c ye calic. So, na nɔŋ raan nɔŋ buŋde ke liep First Corinthian. Buŋ de Korinthoi tueŋ, wɛ̈t de Paulo më tuuc lëk kɔc ke Korinthoi, Korinthoi chapter 12 ku cök thiin 4, agut të bï wɔ la kɔ̈ɔ̈c ye calic, të cï wɔ ye la yök. Piɛth ëbɛ̈n yïn bï kudu jäl athöl, lakin wɔ bï la dak dhëlei. Apam de tënë thoŋ Jiëëŋ aa 383. We bï ɣa jäl deer. Luel ku ë man ë miɔ̈c ë yic tëëk, ku jɔŋdït ë tök, luɔi ë yic tëëk, ku Bɛ̈nydït ë tök, luɔi ë yic tëëk, ku Nhialic ë tök. Man ye këriëëc looi ëbɛ̈n ë raan ëbɛ̈n, ku ŋɛk në wɔɔk aye miööc nyooth de jɔŋdït në piath ë raan ëbɛ̈n, ku ŋɛk aye yiɛ̈n wël ye ke tek apiɛth në jɔŋdït, ku ŋɛk ke wël ke nyiny käŋ në ye jɔŋdït töŋë, ku ŋɛk ke gäm adöt në ye jɔŋdït töŋë, ku ŋɛk ke miöc yen kɔc cɔk dem në ye jɔŋdït töŋë, ku ŋɛk ke luɔi de kä gɛ̈i ke, ku ŋɛk ke nyooth de käŋ, ku ŋɛk ke ŋïm de jak, ku ŋɛk ke thok kuöt yiic, ku ŋɛk ke wɛ̈ɛ̈r ë thok, ke kakë kedhie aye looi në ye jɔŋdït töŋë, ku ye ke tëë ŋɛk, ke ŋɛk cï këde yen piɔ̈u. Acït man ye guöp ya tök, ku ye naŋ biök juëc, ku biök ë guöp kedhie në ke cak juëc, ë ka ya guöp tök. Yen ke cöök de Kërtho, wɔ ye ke baptith në guöp tök yic në jɔŋdït tök. Na Judai ku Giriki, na luɛɛk ku kɔc lääu nhïïm, ku cï wɔ cɔk dëŋ në jɔŋdït tök, guöp acie ya tök, ee naŋ biök juëc. Na yïn cök ya jam, ë na ca ye cin, ke ɛn cie këde guöp, ka cie kënë yen be cɔk cie këde guöp. Ka na yïn yic ya jam, ye na ca ye nyin, ke ɛn cie këde guöp, ka cie ye kënë be cɔk cie këde guöp. Na ye guöp ëbɛ̈n ye nyin, ë të ye piŋ tënou? Ku na ye guöp ëbɛ̈n ye piŋ, ë të ye ŋör ënou? Ku Nhialic ee guöp yiɛ̈n biök kedhie, kënë cï kɔɔr kɔɔr en në yepiɔ̈u, thiëëc Nhialic pïïr. Amen. Ku akököl abï jäl akɔ̈r wic, yen aca bɛ thöl ë kuɛn, we cak muɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. African Sunrise Communities, ku jɔl a luɛɛlden cïn logo de gɔ̈ɔ̈r, we cak leec ca bɛ̈i paan Bor, we kɔc cï bɛ̈n, yïn raan founder, ku jɔl a kɔc staff lui, ku kɔc cï ëmɛɛn ë dhiëth, kɔc dït ke akuma ku paan de jɔl ë cï bɛ̈n. Aya lɛc nɔŋ Bɛ̈nydït, ba köölde ye kööl bï yööt Africa yic baai në ye kööl. Ë ɣël ë ye cɔɔi ŋa? Ë cɔl Pakuau. Ba kööl de Africa bï yööt Pakuau. Ke jal ë looi en, aya lɛc kënë. Kë cï gɔ̈ɔ̈r Bible yic, në cï mamada tɔŋdït cï lueel, ë thöny baba bishop ke yen ka muk, acan ë biän de bishop. Ku abun amuk thöny de abun. Ku Kërthanoi atɔ̈, ë guɔ̈u de Kërtho yen ka buth. Na cuk guiir cï man ke Bible ë wɔ yɔ̈ɔ̈k, ku lueel, jɔŋdït ëtök yen luui ë kanitha yic. Yen löŋ në kɔc bec, yen luui paan akïm, yen yïk ɣööt, yen tum ë looi, yen dum puur, yen jam ë telepun, yen thook yen ke waar yiic. Jɔŋdït ëtök, jɔŋdït yen käk looi kedhie, jɔŋdït Nhialic yen ke tëë bï tɛ̈k kɔc ke cï kɔɔr kɔɔr yen ë yepiɔ̈u. Ku ka cï raan til. Na cä kööl yööt Pakuau, ka kööl dɛ̈ abï bɛ la cuɔl ëtï, ku ber akööl dɛ̈ la yööt ënë, ku akööl abï bɛ la tɔ̈ cä le ëtï. Ba ë paanda, ku na nɔŋ ajuɛɛr cä juiir, ke ka loi. Aluel guöp ëtök, lakin anɔŋ biök juëc. Aluel nɔm anɔŋ londe, ku cin anɔŋ londe, ku wum anɔŋ londe, ku yic anɔŋ londe, ku cök anɔŋ londe. Lueel nyin acï lëu bï jam, ku lueel yïn yic yïn ca ye kɔɔr ë londu yic. Acï tɔ̈. Ana cï kɔc ke cï bɛ̈n kën aköölden cï yööt, ë ka loi londen community kony ke paan Bor. Lueel ku keek kedhie abï röt luööi. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Keek kedhie abï röt luööi. For example, na lɔ rok calic ëmanë, ka lueel nyin bɛ̈ɛ̈r atɔ̈. Mana ke nyin adunydu, yen ka bï daai. Na lɔ ŋut tïŋ alë ke bɔ̈, ke cök ayök aguɔ̈p bï jar wei, ke cök alööny dhöl. Na cï këde la riɛɛr, ke cin ayök ajak yomic, ke kɔc aa kat, ke cin abï yom geer yic, geer guɔ̈p dït geer rok yic. Abï lööny dhöl abï lɔ. Na nɔŋ kë cï riëëu yök, ke ke thok ka liep root, ku bɔ̈ pïu lööny ke piny anyin yic. Na la guɔ̈p dak alë, ka ŋuɛm ayök amuk guɔ̈p dït ëbɛ̈n cuk ɣäny ë kurthik ku cuk boom. Whether ye raan cï kuɛth, ke ye raan kën kuɛth, ka bï aŋuɛm abï cool ke boom. Na la piny alë awakɔ̈u, ka luel guɔ̈p we cï dak, we bï jäl lɔ̈ŋ. Ke lööm ke jɔl yen biän tök, kën ɣäm abï la guɔ̈r cöu, bï röt wai piny ku nɔm lɔŋ tök. Na ye lë ku acï jam, amuk këdït alë ke ber bɛ wel, wel ë lɔŋ tï. Na cï cɔk akë cï la bɛ̈n alë, ke thok ayök abär, ke thok ader thok, ku tem guɔ̈p näwic, ku der thok, ku thok atem luui, ku guɔ̈p atem rɔt wai piny näwic, na ye lë ka luel stop, ke ke thiäŋ. Kalas ke thök. Raan ëbɛ̈n alui root, biänë ku biänë, aa röt luɔi. Ku cin ayök adiëi, diëi, ë ka dï, ë ka dï, ë ka dï. Na cï juëc alë, ku cï pïïr rɔt tem looi ya, ka gɛm aŋuɛm keek, ka lath atem thiäŋ. Akɔɔr tök, ke ka ye guɔ̈p, ke ka ye luɔi. Na cath rɔt yic, ku ca ŋuc ŋuac ka ye köör, ke pol köör ë ŋuac, ë ka ŋöör wum ë ka luel piny anaŋ adu. Ye ŋa cie lueel, ë wum yetök. Kalas ke yic awɛɛr piny, na ye këde yï woŋ, yï jök, ke yic bɛ̈n atem yiëlë, ka looi yic lë. Ye kë cï rɔt looi ke yic atem rɔt ŋaat. Mana buɔt yɛn nɔŋ contact, guɔ̈p de raan anɔŋ të yen ŋa lueel, yen ke cɔɔk paan Bor. Abï kony puɔ̈r rap, na puɔ̈r luɔi ke të duɔ̈n ke të rap wec paan Bor kony. Na luɔi ke ke ya këm ke paan Bor kony, na ye thukul ke paan Bor kony, na ye kanitha ke paan Bor kony, na ye center ben kɔc tɛ̈k käŋ ke paan Bor kony, na ca looi ke hotel ben kɔc tɛ̈k thïn kɔc ke paan Bor kual lɛi, ë ke paan Bor kony, na ca looi ke dom duɔ̈n rec, ben rec ben ke ya ɣaac thïn, rec cï riɛl ke rec tiɔp, ë ke paan Bor kony. Na yen ë ciɛ̈t ka ben lip rɔt thuɔ̈th thïn, ë ke dik, na ye të duɔ̈n ë thath thoda, ke ke dik, ë jɔŋdït tök ayen ë luui. Yen anɔŋ lon cï bɛ̈ɛ̈i ke lon kɔɔr bï looi aköl lon ë yööt aköl paan Bor, ka aköl paan Bor ë nyiëë yööt, ke Nhialic abï tëduön abï thieei, ku thieei week. Amen. Wëëtda akɔ̈ɔ̈c ë rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Thank you. Wël piɛth cakë lueel. Yen, tënë ke cɔl African Sunrise, ee organization, ku ka nɔŋ yic ka juëc looi keek. Abï bɛ̈ny ë tënë, abï jäl juiir to give thanks to our pastors and our mother, Mama John. We thank you a lot for your coming. Can abï bɛ̈n ke ye këdun, and especially yïn Majaŋdït. Yïn bï your team abï introduce in this juncture. Ke yïn raan wën yïn tɔ̈, yïn ka cï project happen to your side. Ku yïn yïn ke site program director in this matter. Yïn lë ba bɛ̈n ba kɔc bï loor, kɔc bɛ̈n në side ni. Ke kën yen ka bï tɔ̈. Yïn bï bɛ̈n, ba kɔc bï bɛ̈n, ku lor kɔc, ku ba kɔc ku ba ke introduce ye kɔc ke de tɔ̈ tënɔŋ nïn tënë, ku how did you see the project? Shukran. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. We juäc cï guëër, we cak leec arëët, bɛ̈n duɔn cï wek bɛ̈n, këdë ku cie ya yic, ku kën yic, ke ka cie ya yic. Bɛ̈n duɔn cï wek bɛ̈n, bɛ̈n cïn abun bɛ̈n, bɛ̈n cïn mamada cïn bɛ̈n, aya lueel akë loiku ë rɔt yiic në guëër cï wɔ ye guɛ̈ɛ̈r, kën ayan wek leec. Nhialic abuk dhuɔ̈k lɛɛc, kënë cï thɔn, acï Jacob thɔn acï gɔl ë nɛɛŋ nɛɛŋ, abï rɔt aa looi cï kën adë ke ka cie këdë. Ku thɔn kënë kë kuɛny cök, aye dhiɛl, aye dhiɛl, cï man cïn dhiɛl ëköölë. Kë cuk wɔ nhïïm kuɔ̈ɔ̈t, Munadhama ke kïn ya ca piŋ, aye cɔl Africa Sunrise. Paandɛn Africa nyicku. Ku aköldɛn paan Africa cï nyin bɛ̈n, ayuku lueel ke nyin bɛ̈n apiɛth, ku ke wɔ nyiɛɛi ruɛɛr ka ya yök acï raan cï aköl cï bï dëër, abï wɔ dëër wɔdhia. Yen ka naŋ compound cï yï, ku raan yen loye, ë Jacob Thɔn Guɔ̈r, ku jɔl a mɛ̈thken tɔ̈ aɣeer, ku maktamden yen cï looi ke kë African Sunrise tɔ̈ në Juba, Amu Peter Anyaŋ Manyɔk, yen ka tɔ̈ Juba. Man dïn looi kënë, ë mɛnhda, ë Lual Manyuɔn, Lual ke kënë. Anyaŋ, Peter Anyaŋ. Peter Anyaŋ yen ke bɛ̈ny Juba. Yen ke raan wɔɔk biɔ̈ɔ̈k, yen ke ka kuɔi kek looi. Lual Manyuɔn. Yen ke mahandis, yen ë looi kënë. Ku ka juëc kɔ̈k bï keek looi, ë wo cï ke looi, ku kɔ̈k ke bï keek looi abï bɛ̈n riɛɛr Bɛ̈nydït. Amen. Ayɔm Deŋ, yen ke coordinator, wɔ kɔc Bor ke ku kɔc Juba, jiɛɛr akan adë ke bï ke looi, yeŋö bï kɔɔr ataŋ akuma, yen ke ye looi. Ustaz Lual, yen ke raan looi ka juëc agut cï na nɔŋ project dɛn gät ke ka looi dhël ben yen dë ku ka juëc ke yuk ke kɔɔr, yen ke kek looi. We yuk kek leec. Ku jɔlku yadë, cu nhïïm bï määr, wän amɛ̈thkuɔ. Acie raan ke nin aköl ku wakɔ̈u, ke bï dhiɛl tɔ̈, ke tɔ̈ tënë raan acie la tai. Atɔ̈ wulëndië keek, Mawen Bol, ku Biaar, Yarau. Ku raan da tɔ̈, ku ka luel ka kën bɛ̈n kɔc cai diäk ënë, ke kɔc tɔ̈ ke ke ye nyin tiit në kakuɔn ke tɔ̈ tënë ku bï ke ŋuin bï yɛnde atɔ̈ ke diäk. Lëu ba ye lëu bï luel ku lueel ku ye kuɔny dït ke cï jal looi, yöŋ kɔɔr bï looi ënë. Atɔ̈ ku ka yuku lueel yen ke ë ŋɔ̈th, ŋɔ̈th adït taŋ kɔ̈k ke Africa Sunrise. Center dɛn aye cɔl Rising Hope. Ë ŋɔ̈th bɔ̈, ku ŋɔ̈th bɔ̈, ayuku dhiɛl dhiëu, abën thukul ke tɔ̈, amïthkuɔ abï piööc, wɔ bï röt piööc ku wɔ ye kɔc dït. Ŋɔ̈th bï bɛ̈n, ayuku lueel ka bï dhiɛl naŋ akëm na dɛ̈ ke bï tɔ̈. Ya na nɔŋ raan cï tuaany, ke bï wäl bï yök. Ŋɔ̈th dɛ̈ ya, ayuku lueel piny nɔm, ayen kɔc röt piööc. Anaŋ dɛ̈n yï galam ye dääk, ke ka yï cin, ku adön ë piɔ̈u, aye bï looi, ka na cï ye piɔ̈u yïn, yïn wä raan naŋ master, ku raan naŋ PhD, yïn raan cï këdu looi yï cin, ka na cï piɔ̈ɔ̈c në karaba, na cï piɔ̈ɔ̈c në kɛ̈r, na cï piɔ̈ɔ̈c në dɛ̈n yen ba thɔ̈ɔ̈th, naŋ adir kɔ̈k ye ke ŋadï kë cɔl Thamul, anaŋ dɛ̈n ye yen kɔc piɔ̈ɔ̈c acan bï ɣooric, ku le raan bï ba tääu të cien nyin riääk, acï rɔt bï ya riɛɛt, ke ka ayen kɔc piɔ̈ɔ̈c. Ayen kɔc piɔ̈ɔ̈c, aka na cä diit cie kɔ̈u dhuɔɔŋ, ke ka lui liääm, ku le raan bï looi në mac. Ka juëc ye keek looi, aka na dɛ̈ ke ben kɔc aa piɔ̈ɔ̈c në lon ë cin, ë dɛ̈n na dɛ̈ ke bï dhiɛl tɔ̈ yadɛ̈. Ë yadɛ̈, na tɛ̈ ya, ke ka piɛth ke looi, ku cïn gäm, ben wɛ̈t Nhialic aa cɔt tak, kënë kakun looi keek, ke yïn jäl. Kënë ayï wɔ ye lueel, wɔ bï dhiɛl naŋ piööc, na dɛ̈ ke bï dhiɛl naŋ kanitha, bï wɔk aa lɛ̈k kak Nhialic. Aa ka juëc yuk ke ŋɔ̈ɔ̈th në ye lon ë cök, ku ka yï wɔ ke wän mäthda, Jacob Thɔn, yï wɔ ye leec, ku ka yuk lueel Nhialic muk, ku yï yen täŋ piɛth, na dɛ̈ ke ben kɔ̈k, cït kakë bï keek looi ku kakë kɔɔr paanda keek. Ë nhiaar ca lueel, ku luɛl aye manh yïndë, cu jäl yök në Yecu Kërtho wic. Ku ye manh yïndë, cu jäl yök taŋ kɔ̈k African Sunrise. Aluel ake manh dït, ben kɔc röt gam, ku be ka cït kakë bï keek looi, ku kɔ̈k abɔ̈. Ka ya lueel aa lɛɛc, adhiac ke dït, ka na buk leec, ku wɔ bï leec, wɔ bï lɔ, wɔ bï lɔ, wɔ bï lɔ. Amanë yïn Thɔn, ku jɔl a wän amäthku në Yecu Kërtho wic. Wɔ kɔc cï guiir ëtënë, ë ya lueel an, bï ya rörden, ku kɔc kɔ̈k bï jam ala ben ŋɛk alɛɛc de lueel, wɔ ca lɛɛc acuk gäm week në kë ca looi. Këda yï guɔ ŋïn, na yen kë cï lɔ ke yiɛ̈n lë, ke ka juëc aa yök, abuk keek yök në ye këduɔ̈n, ku ka cuk gam. Amanë, ka kuɔn cï ke gɔ̈t kuc, go ya thukul, go ya paan akïm, yen ë clinic, go ya training, go ya church, ka ka ya lueel, ka ben Nhialic ku wɔ kony, ku ka bï dhiɛl tɔ̈ në run kɔ̈k cï bï bɛ̈ny. Ku ka cïn këdït ba lueel, awek aa lɛc keek në bɛ̈nduɔ̈n cï wek bɛ̈n, ku ke wɔ miɛt piɔ̈ɔ̈th arëët, ku ka ya lueel, ka bï wɔ jat nhial londa, abï dhiɛl lɔ tueŋ apiɛth, ku wek cak leec. Ee, yen apuɔth yïn cuk leec arëët, bɛ̈ny Majaŋ. Aca ke lueel kek aa ka wën ke ka ke tɔ̈ bɛ̈n ku lok ke ye plan for this organization. Yen ëmën, ku dhaman man cï ma raan ba yen can, director yen muk Juba office. Rin cï kek ake cä ke piŋ, ɛn cɔl Peter Anyaŋ Manyɔk. Kë bï rɔt looi, wek kɔckuɔ, aya lɛɛc, yen ka buk kɔn ye raan ë cɔl Jacob Thɔn Guɔ̈r, cï wɔ nyuɔ̈th kë cït kënë. Ë program ë bɔ̈ kënë yen 2018. Në bɛ̈nde, ke ka bɔ̈ kenë kuɔny, ke bï kuɔny Junubin. Go bɛ̈n ku ye këriëëc yic naŋ akuma. Can abär wën ë kë cït kënë paan peei, ke ka kɔɔr bï kan yiën license, të jɔt rɔt thïn, man yen ë ambassador. Ku bɛ̈n ku kɔn wɔ riir wɔ në yen. Kɛn tïŋ abï dhuk America, ber ke la kuany cök, ku jɔkï bɛ la tuɔɔc ɛn. Na le ke tuɔɔc ɛn, yen ka can bï jäl la tueŋ, wän kɛn organization, man yen ya African Sunrise Communities. Në ye man thiɔ̈k jiɛɛm wɔ, African Sunrise Communities anaŋ maktab ë Juba, cï man në cï we piŋ. Ku jɔl coordination, jiël dhiëc ke lɔ tueŋ, abï wɔ engineer yök, engineer jɔl ë compound bï looi, ë compound jɔl lieu thok në ye köölë, jɔl nyuɔ̈th piny, jɔl nyuɔ̈th kɔc ke Junub, ku jɔl a kɔc ke Jonglei. Ee luɔi piɛth arëët yïn ca leec Jacob. Wek kɔc kuɔ ke dït, ë jäl bï dït ë rɔt kan gɔl ë raan tök. Ee Jacob Thɔn yen ke tak këden paan America, adï ka nɔŋ kë bï ya cɔl Africa Sunrise Communities. Ku në ye mɛɛn, ke we kɔc bɛ̈n në ye köölë, acäkï tïŋ we nyïn wedhie, ku ka cï raan dɛ̈ kën bɛ̈n acï dhil piŋ adï ka nɔŋ kë looi në ye köölë, ku ke raan tök ke ke gɔl en. Kë kaar ba lueel, yan kënë, yan lɛ̈k week. Ëna cï mɛnhdu cï lɔ tëde, ku le bɛ̈n kenë kë cït kënë, bï bɛ̈n ku looi baai, ë ka cï ben raan mɛnh raan ë dhiëth, ku acï ben raan mɛnh Juet, ku acï ben raan mɛnh Jalle, ku ka cï ben raan mɛnh paan Bor, ë lɔ bɛ̈n kenë rin ke Africa. Ë wɔ nyuɔ̈th piny nɔm, an adï ke yen, ke kɔc cɔl African ke gupken dhadu, aye tak, ku ka kɔɔr bï röt bɛ̈ɛ̈i nhial. Yen ka yen ë gɔ̈r ke ye African Sunrise, mana ŋö? Africa dhadu abï rɔt bɛn jɔ̈ɔ̈r, ama kul Africa abï rɔt jɔ̈ɔ̈r. Në biäkda ke wɔ ye kɔc tɔ̈ në Juba ke wɔ cïn kɔc, Juba cïn ke kɔc cït ke, kɔc cï ke introduce ke. kɔc ke Juba alii. Acän tënë, yen ke tëda. Tënë, yen ka bï ya headquarters ŋa? Yen ka bï ya headquarters akutnɔm. Man yen ye African Sunrise Communities. Ɣön kɔ̈kkë nɔŋ Juba ku jɔl America abï tënë bï jäl a woi. Ku tënë abï jäl cil, aka bï dïr, ka bï raan ëbɛ̈n abï jäl woi cïman cï wɔ ye tïŋ në ye köölë. An bï kɔc tɛ̈ rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Official launching of the fence. ASC, African Sunrise. Ɣoc ake tïŋ, yen ke liep ke thok ë kööl. Ku tääden wun thɛɛr, they are still having that hope, yen ka yï wei tïŋ cï gɔ̈r tɛ̈n ka, actually coming soon. Coming soon, it have to, abï apuɔth kɔc jai ke läŋ. Cän ke bï bɛ̈n soon, ku cï lɔ̈ŋ ca riric, cän ago Nhialic bï nɛŋ ke kɔc wäär ke miɔɔc ke cin, ke ca ɣony ca lëu rɔt bï kɔ̈ɔ̈c, bï ke cin bɛ miaac, ago nɛŋ dɛ̈t tɛ̈ rɔt thïn tënë. Ago ŋɔ̈th anhiac yen cï tääu, nɛŋ yï piööc bï looi, ku tɛ̈ thïn tëde Nhialic kanitha bɛ̈n ya lɔ̈ŋ thïn bï ke tɔ̈. Ee bï dhiac ke cin awäär, ee Nhialic wäär yen bï miɔɔc, bï dhiac ke nɛŋ ke miɔɔc kek ago nɛŋ ke thïn tëde ja looi thïn. Cän ee ɣony yen ka jɔ nyuɔɔth ë kööl, ku nyuɔɔth ë ɣony, aŋoot ke nɛŋ baŋ dït na wɔɔk. Ke baŋ ŋuɛ̈ɛ̈n dhiac, akɔɔr bï dhiac ke tɛ̈ɛ̈u ë lɔ̈ŋ ë cï kɔc dït ke Nhialic, ku wɔɔk wai kɔc tɔ̈ tënë bɛ̈n, në lɔ̈ŋ ë dai cï ka kɔɔr buk tääu nhial, ago Nhialic yen ŋɔ̈th bï ca lɔ tueŋ. Yen ke ken yen ke Rising Hope Christian Center. Yen ke tɔ̈ thïn ë ɣony yic, ke lɔŋ bï ke jal yen ca yïk rɔt, yen ke cɔl African Communities, Sunrise Communities. Yen ke ca yïk rɔt. So, na raan kë bän ɛn wɛ̈t ye gɔl, African Sunrise Communities Inc, yen akar ba dhuɔk alɛc. Opportunity cï gam ɛn. Aca lɔ thukul yic, ku lɔ ben ku cï raan cï gɛm luɔi, ke kë ca kueen acie rɔt nyuɔth, but acï gam luɔi, ku jɔ lui, ke kë ca kueen ka jɔ rɔt nyuɔth, nɔŋ thukul ca lɔ kueen, wël cïn thukul ca kueen. So, ɛn lec ASC, opportunity cï gam ɛn, ban ɛn engineering ba nyuɔth, ku ba lɛ̈k kɔc kuɔ, lon wäär jɔ lɔ kueen, alëu bï nɔŋ kë kuɔny baai. So, Jacob Thon, ke founder ASC, yïn ca dhuɔk alɛc. Ku jɔl a kɔckun tɔ̈ ken yïn America tï, lɔ dhuɔk kek alɛc, including members of the board of directors, the trustees, lɔ dhuɔk kek alɛc, that engineer appreciates. And then anɔŋ lon thïn të deŋ tɔ̈, ca winy ba kan amia ke gam ke ɛn. Aba looi. So acïn kë gek ba lueel, time yade we have to consider. An cï thok tɛn. Ku luel coordinator bï kɔc lë. E kɔc woc acïn wël bï lë bï lë. Ku yen aye jal luel na nɛŋ kë thiin de looi Nhialic kënë abuk lɛ̈k kɔc ke thiin na nɛŋ kë looi rɔt, ku bï tääu thïn den bï Nhialic looi abɔ̈ thïn. Nyin ëmanë raan bï bɛ̈n, can wɔɔk wɔ nɛŋ program gäkï, cï man ë kɔc bï ke Nhialic anɛŋ ka tit ke kɔ̈th. Ku community yen cï bɛ̈n ë kënë nɛŋ plan ë köölë, anɛŋ kɔ̈k tit ke kɔ̈th yadë. So nyin ëmanë, Jacob bï bɛ̈n, can bï kɔc lieu nyin në vision kënë, ku buk jal lɔ në jam. Yen an mäth kɔc dït käk Nhialic, an mäth kɔc dït ke akuma, an mäth kɔc dït ke community, we cä ke muɔ̈th wedhie wek kɔc tɔ̈ tënë rin ke Nhialic. Kë dït tueŋ ɛn cï piɔ̈u miɛt në bɛ̈n cï we bɛ̈n. Ë kööl wäär an ë cï jam, wën ë Martha man John. Yen ë lɔŋdɛn Nhialic ë nɔŋ të thit të ye wɔ nhïïm de riɛɛr. Na lueel ë ŋɛk kaar ke yïn cï rin cï Nhialic kuc. Na lueel ë ŋɛk raan Nhialic ke yïn, yïn cï rin cï kaar wä raan. Ee yen kɔc riir nhïïm arëët. Kë ya kɔɔr ba lueel yen, ku yak ɛn ku man John, wɔ nɔŋ kaar. Amɛn ë yen, wën lar ɛn paan Gäräŋ Anyiɛth, an ë lɔ käŋ kerou, an ë lɔ lɔŋdɛn Nhialic, an ë lɔ lɔŋdɛn kaar, jal ku të cïn kɔc wɔ ŋïn, jël ke ye kuɛn thïn, jɔl a londen. So, kë tueŋ, we cä ke leec, acïn time yen kɔc yök, yen ke time ca yök wën week kënë, ku tɛ̈dë buk jal a yök tök tök. Kë yen ba kan lɛ̈k wek, a wël ɣɔn la rɛ̈ɛ̈r America, ɣɛn ë lɔ America ë 2001. Raan tɔ̈ ke wɔɔk ë Kakuma, ë Uncle Ajaŋdït. Yen ke tɔ̈ kën wɔɔk ë Kakuma, ku jɔl a wek kɔc tɔ̈ tënë. Yen ɛn, an lë ba rɔt lueel, Aca na ye lɔku puɔ̈u alë, ke bï ŋɛk dhil nyic ŋɛk wën jamë. Të bän ë gɔl thïn ɣɔn laar ɛn America, ɛn ë lɔ America ke pɛɛi nïn dhetem pen 3, 2001. Na laar ke wɔ cï lɔ ku lɔku nïnku New York, ku jɔt wɔ leer wɔ paan le wɔ thïn, ke pɛɛi nïn 7. Na ye ke pɛɛi nïn 8, ke kawajat bɔ̈ bɔ̈ ku tek cuïn, ku tek Bible, ku tek wëu, tek cuïn, ku tek wëu, ku tek alɛ̈th. Na wën ke kawajat mär nhïïm ɛn, la döŋ wei atök, kan cïn kë ca yök. So na lɔku ke kawajat a nhïïm määr ɛn, an ke la döŋ piny atök, kan kën miɔɔc. Go kawajat athiëc yeŋö ca yök, wala ɛn cïn alan ca yök. Go lueel ku nɔŋ cuïn, wala ka cïn kë ca yök. Go lueel ku nɔŋ ajalat, wala ka cïn kë ca yök. Go lueel ku nɔŋ wëu nhial tek, wala ka cïn kë ca yök. Go jɔl yïn döŋ wei de, wala ka ca nyic. Go lueel ku yeŋö buk looi, wala ka cïn këda. An piɛth. Na cï ke kɔc tɔ̈ tënë bɛ̈n cï yök, ke ɛn an mit piɔ̈u arëët. Ku jäl lek bï lɔ ku America, ku lek bɛ̈n kën Bible. Ku jël a wëu, ku cök raan ë cieŋ lɛ lueel lɔc tök, guɔ Bible guɔ lööm. Ku an cie kuën thoŋ Jiëŋ. Ku Liŋlithia de ë riɛl cä. So, gokï lueel, okay, yen ë kë ca lööm, kalath lööm ke kedhie, guɔ la këdiɛn ë dït wiɛ̈ bɛ̈r ke ye raan de töŋ ke. Go kawaja rɔt jɔt ku lueel, yen ka bï ya bɛ̈nyduɔ̈n kënë, wek kɔc rɛ̈ɛ̈r tënë, yen ka bï Bible muk, ku yen ka bï käkuɔn yuk ke bɛ̈i, yen ka bï ke ya teer. Ajäl kënë guɔ yɔɔr nhial, kɛn tïŋ ë cän yen wɔ Sudanese. Kënë bï jäl guɔ jam thɔn akën thök secondary ku kënë ëbën, go kawaja luel wɔ cï diɛɛr ë kënë yen abuk nyuɔ̈th ke liu, kë dääk abuk yiën en. So na ɣɔn ke Sudanese ber ka wäc looi, ber ka kuany. Luel ke yen yïn ka bï ya bɛ̈ny community, guɔ jäl ke bï rɔt looi ɛn bï tök lueel. Wäär ayak luel ye kawaja ca kuany man cï wek kuany. Ku cï raan lui kënë ɛn apiɛth ke kat before kënë ɛn lon dië gɔl. Cän aba dhiɛl cï tiɛɛk lueel. Ku ye Egypt, nɔŋ kɔc cï bï jäl. Cän luɔi acie compromise, na luel kɔc aa lui, kɔc aa lui. Luɔi cïn röt dhom. Aye ɣɔn ke Nhialic lɔ yiën vision. Vision diën tueŋ yen ke kënë. Këdiën gal ɛn en yen ke kënë. Ë gal ë këden cɔl Sudan Rebirth Ministry. Vision dië yen acie Sudan, vision dië acie ministry, vision dië ë reverse. Cän situation cï wɔ la thïn. Yen ke ë light ke ya nyuɔɔth nhialë. Cän wäärë, anyicku, wɔ kɔc Junub, kɔc juëc aa thou, kɔc juëc aa ya bɛɛr ë both side, mïth aŋɔ̈ŋ nyïn. Guɔ jäl lueel yen, Nhialic yeŋö buk kony, ku yeŋö buk kony röt, ku buk ya lɔ̈ŋ wut ë go kënë go bɛ̈n aŋɛn. Na laar ku ya luɔi, wën ë kɔc akuma ë paan tï, go yï riɛl arëët, cän ë kɔɔr wëu, ku ɛn ɛn cïn wëu. Ku ya la ku ya cal Sudanese nyiɛɛi ke kɔc mäth cï arëët, kɔc cïn kënë ɣɛn, ku ka Nhialic gam, ku ka la jek. Jal luel akëc ayök, ke go luel ku ye ŋa bï ya bɛ̈ny, guɔ jäl ɣɛn cï cɔl ë tiɛŋdiɛ̈ ɣɛn jäl. So ɣɛn kï rupɛ dhuk nɔŋ keek, ku luɔi ca bï cɔl atueŋ, guɔ cath aa cök 30 minute, go tiŋ kawaja yɔ̈ɔ̈k, yeŋö yïn dhiam tui lë. Guɔ jäl ke an dhiam ë tui, yen ɛn ë cath aa cök, ku ɛn tɔ̈ ɛn cï piɔ̈u riääk, go luel yeŋö, guɔ la nɔŋ organization kɔc cï raan looi ë ka, ku ɛn cïn wëu, go luel an bï wëu cuaar piny, wɔ wën monydiɛ̈ wɔ bï tɔ̈ guɔ gɔ̈t. Na gär en, ke yen ë akuma state kënë cï man kërë Jonglei. Na jär raan akuma cït kërë Juba, ke luel yen yïn kɔɔr wëu ke la, guɔ jäl, Nhialic ba ke yök nɔŋ ke wëu ke. Guɔ rɔt jɔt la wën a wën ë kuay Akenydït, paanden de tɔ̈ en thïn ë tiɛɛr. Na ye ɣɔn ëkööl la rɔt jɔt la dhuk ciëën, abï yɔ̈ɔ̈k raan nɔŋ thok dït arëët. Go athiëc, yïn col ku yïn nɔŋ nɔm gërɛɛc, ye raan South Sudan, go le yï raan Lost Boy, go le yeŋö yï looi. Go jäl anɔŋ organization diën luɔi nu ku la kɛɛk nɔŋ kɔc akuma, yen ɛn cïn wëu cak cuaar piny. Go luel du jam wëu, go luel yen yï jam vision, go la ku vision ke ya nyuɔ̈th yïn. Yen kë liu thïn ai wëu. Yen go luel wok ke ŋö löm namba dië ke. Ya laar ku ya thiëc kɔc kuɔn kanitha, go ke kaar ɣɛn. Cän yen wëu aa juëc arëët, wëu aa cï ke lëu. Luel ke cï ke lëu, cän yen ya de ɛn tɔ̈ ɛn ye raan col, cï man nyic we yen, ku ka ɛn kën gam. Ca raan col ladhim bï kɔn gam, yï ŋö? Ku ladhim bï kɔn nyic dhadu yeŋö looi, ku yeŋö cï yï looi yï kuaar, ku all this. Ku ɣɛn ɛn cïn wut diëët tïtï, ku ɛn cïn kuaatdiɛ̈, ë jäl gɔl ɣɛn aya. Go ɣɛn acä ŋäth arëët, ɣɛn acä riir ka cï yiic. So raan ë wëu bï bɛ̈ɛ̈i, guɔ ke jäl bɛ̈n ku gär keek, ku cal kɔ̈k akuma ku jäl lueel yen kë bï rɔt jäl looi. An cï wëu cï yök ku an kɔɔr bä jäl luɔ̈i raan tök. Yen bï ya jam kënë ɣɛn abï londiɛ thök, go luɔi ka cuk ku looi. Yen, yïn ka jal a wël, guɔ lël a yen an cie nyiɛɛi guɛl. Ku an cie nyiɛɛi piŋ apiɛth, an kɔɔr raan bï ɣɛn a thiir, guɔ ke cie looi. Ku jal luel ɣɛn an cï lë bä luɔ̈i wei, can ca yï nyiɛɛi guɛl, ku ca yï nyiɛɛi tak. So yen yïn an kɔɔr raan, go luel a yïn cu yen yïn ke 14, bï wɔ ye kɔn tak, wɔ ye kɔ̈k akuma cän, yen akuma kënë, yen aya akuma cï raan ye lëu. Aye kënë rɔt luɔr ɣööt kënë taira ku cï yök. Cän acä akuma nyic tëtënë nɔm thïn. Ku keek aa kɔɔr rɛ̈ɛ̈r cï ma rëër wɔɔk tënë. Ku ka yïk looi, ee këlɛn ye looi, computer ye tï, ku yök yïn paandu cän këriëëc ëbɛ̈n ë tɔ̈ ke ke. So yen, an cï bï yöök ku jɔl luel wɔ cï gam, ku jɔl tik lɔ tueŋ, ku jɔl luel congratulation, ku jɔl luel bär, jɔku lɔ luɔi. An cï bï dɛ̈r kar ke anɔŋ wëu cä, ku an cï Nhialic bï thiic, ba piɔ̈u riɛɛr. So yen acä bï tiaam. Beneficiary ke kënë atɔ̈, anɔŋ ë kɔc tɔ̈ tënë, cï man, raan nhiaar MC cɔl Lual, atɔ̈ ë one of, ku jɔl a kɔc kɔ̈k atɔ̈. So yen kënë, yen ke ke tɔ̈. 2019, an ë jäl, kënë ë wërëŋë, an ë jäl an la lui fundraising. Yen an ë lui amaliya bawathir ku jäl tɔ̈ ba nɛŋ nïn ke ŋuan. Ku luel ka wa jat bär, ku yen jam wën ambassador South Sudan, ku bï bɛ̈n ya dɛ guɔ jam wei. Na laar tiɛɛr ke, këde lɔ ku le yï rɛɛt. Guɔ jäl ya ruaar athar alë guɔ riɛm ŋïn, guɔ tïŋ ke wac acɔl. Go kɔc pät pät luel ala yen wɔ bï nyuc. Wɔ bï nyuc emergency learning, ku bï lɛɛr ŋadï emergency care. Guɔ jäl ë no yen ke ɛn ŋadï, jäl ë yen ke ɛn paper towel. Bɛ̈i ku riɛk diäär thar ku nyuɔɔc ku tɛm anɔm. Ku lɔ luɔi tueŋ acan yen na ca lɔ kënë, ke wëu acï mïth ke yök. So, yen na jal ë yɔ̈ɔ̈r rɔt cï man tɔ̈ ɛn ënɔŋ week në ye köölë, yen, sometime alë buk lueel kënë acïn kë kony kë thiin ku ŋë. Ë käkë, ka yuk ke looi ka nɔŋ thɛɛk bï ke ke tɛm, can këriëëc ëbɛ̈n ënɔŋ thaŋ yen tɛm. Yen kë yan ë lueel history kënë, yen ɛn mïth acä ke lëu cuɛr piny. Ku kë yan ë kënë looi wën na ca lɔ wën ku luɛl an bï nyuɔ̈ɔ̈c emergency alɔ treatment ala yök. Ku mïth ke acï ber bɛ lɔ thukul yic. So kënë yen ke gal ɛn en. Yen kënë ë mïth juëc acï ke piööc, ka dhiac ke tɔ̈. Ku kɔ̈kkë anɔŋ ë kɔc luui manë kony South Sudan. So, ë kënë, yen ke të tul bï condiɛ, awël tueŋ. Africa Sunrise ë 2013 ɣɔn can bɛ̈n ku laar kamic, wën ë yen Lual, ke wɔ cath na ciɛ̈lku, an cï lɔ ku ŋɛn kɔc piny. Guɔ nɔm kɔ̈ɔ̈c, goku wɔ thok der, ku jiëlku, buku Nimule, ku bɛ̈i ku jäl dhuk. An jɔl lɔ ɣɔn läŋ ë tiɛɛr yic aba dhuk America. Na ɣɔn ke ya jäl luel Nhialic, yen yöŋ jiël piny cuɔl, bä köl bï tuɔl na. Go bɛ̈n anɔm. Go bɛ̈n ke ye Sunrise communities. So yen Africa, ku jɔl a communities an cïn mickila. But anɔŋ mickila wën ë rice. Ŋɔ̈th ku liu, yen ke kɔc cä riäk röt. Ŋɔ̈th yen, ŋɔ̈th ë jäl yen ke ke cien ë teer adït, yen ke ke cien ë ŋɛk ke ŋɛk aɣö. Raan kënë raan, raan alë bï maan abac ke cïn kë yï këdun cä lueel, atɔ̈ ma cän thiäth yen abac, or bï dɔl guöör, or bï kuöc ŋïn, or ye du cieŋdun cï Nhialic cï cak. Ë kakë ëbɛ̈n, ë ŋɔ̈th ke jäl. Ku na cï ŋɔ̈th cï raan waan, ke yen ë päät jɔk, ke yen aya lueel ëlë, aya lueel ŋɔ̈th akɔɔr rɔt jɔt ë ɣɛn. Wën cïn ŋɔ̈th rɔt jɔt ë ɣɛn, ka ya lueel ya de ŋɔ̈th ajɔr ku nhial. Të bï buŋ ŋɔ̈th thïn, buŋ ŋɔ̈th abɔ̈ buŋ Nehemiah. Nehemiah ɣɔn tëk en exile. Yen ë ye dhiau kɔcken, ku ke le dhiëth tïtï, acie raan ë lɔ ke cï dhiëth. Ë le dhiëth aɣeer. Ku jɔl a dhiau situation kaken ye ke piŋ paanden. Nehemiah ë lui kenë king, ku ë lui kenë queen. Nehemiah ë tɔ̈ comfortable place, ë ye raan wën tɔ̈ të piɛth. Acïn cɔŋde näk ke, acïn wëu ke liu, këriëëcde ëbɛ̈n ë tim, ku ke dhiac ke ye tak paanden, ë ye nyic, yen ke kɔcken ke akɔɔr kuny, ë kɔcken ke akɔɔr ke bï yiɛ̈n keek. Nhialic acie yïn cieeny, ke yïn tɔ̈ paanduɔ̈n. Ɣɔn gɔl Deŋ Nhial ë cï gɔl paanden ë tony, ë le gɔl roor ku jël riŋ ke ye. Wäär looi Garaŋ Mabiöör en, ë gɔl ku kɛr wei, ku jël abɛ̈n. Yen ke cök de wäär looi Salva yen anyicku wɔdhie. Raan ë këriëëc ëbɛ̈n gɔl ëbɛ̈n, anyicku. Yen ke cök de wäär kën Garaŋ Anyiɛth la roor. Acïn kanitha gɛ̈ɛ̈kë, ku acïn bun dïïtë, ku ke cïn gäm dïïtë. Ëmën yen kɔ̈th aake com aŋɛ̈ɛ̈c jal luɔt luɔtde. Na ye raan cï jäl piöök, ku ka bï jäl bɛ la rur rur Garaŋ Anyiɛth lööm, bï la rur ŋa lööm jal alonde. Yen ɛn aca gɔl. Ë këtï, ë kënë, aya cɔl Rising Hope Christian Center. Acan yen Africa Sunrise ë bɛ̈n bei, yen kek nɔŋ hope in the Juba, ku ke bɛ̈n bei, yen kek cï jäl bɛ̈n ëtënë. Ëtënë aloiku, ke yen ye të wën bï wɔ jäl aa luui thïn. Tïtï ë të wäär ë lim ë ɣoc thok. Na ɣoc ë päl wɔɔk akuma America, ku ë päl wɔɔk akuma South Sudan, na wɔ cï jäl bɛ̈n thïn. Yen ë rëërda wɔdhie man rëër wɔɔk ëtënë, yen an mit piɔ̈u arëët në rëër wɔɔk. Yen an lec tiŋ paandiɛ̈ cï ɛn puɔl mïth cä aa lëu bɛ̈ɛ̈i wäär. Abɛ̈ɛ̈i atuɔ̈r aa kɔc tabanin. Ɛn yadë, ë thapuɔth ba mission puɔl. Can anɔŋ nyandiɛ̈n bec, yen acie jam anɔŋ run ke ŋuan, ku acie jam. Ku ke döŋ kën tiŋdiɛ̈ ye lɛ̈ɛ̈r tëden ë speech therapy, ben yen la ŋɛ̈t, ben yen la piööcë jam. Ɛn an kën apiɔ̈u päl wei, madam akën apiɔ̈u päl wei. Yen wäär ɛn ë kɔɔr bä bɛ̈n ë pɛɛi 12, ke ye nïn 11. Guɔ luny ɣɔn miäk dur yom läät. Na lööny ke yen, ɛn ë lööny ɣɔn mɛnhdiɛ̈ guɔ methany athar, akën ya yï abun lueel, ku lueel aŋuem anɔŋ ke yïk kony, aŋuem ka mɛnhdiɛ̈ bï kony, aca bï thany aŋuem, ku thany pänyic, can cï bï leer piny, ku jal guum. Tiŋ kawaja ë thök, na wën ë jal a thiëc ke jal lueel alë yeŋö yï ta. Ku yï yöödë yï guɔ, guɔ jal ɛn an cïn mickila. Ɛn an mit piɔ̈u. Mɛnhdiɛ̈ cï Nhialic kony. Ɛn an cï Nhialic kony, go lɔ ye Nhialic wɛ kony, dökï yïn kë cï dhuɔɔŋ, guɔ jal en ke kuny. Jal lueel alë kë maan arëtic, yen ë të ca Nhialic bï til ë të kööldë, na ca dhoŋ liep, ë të ye kërac, ë të cïn kë yan ë bɛ leec. Ku na ye yï ba dhoŋ cök, ɛn cïn na diɛɛr. Nhialic akën wɔ yöök lë, ku lueel we cï gup bï lök atök. Akën lueel. Na nɛŋ raan ye yöök, na dek yen alueel Nhialic acï guöp ya tök ajal alonde. Yen ë ka lɛ̈th cä ke ŋïnkë. Këdiɛ̈n yen nhiaar arëët, ee kë cɔl ŋö, bï kɔc röt aa kuɔny nhial, bï kɔc röt kuɔny nhial. Në luɔi, kë lɔn gɔl wɔ yen ɣööc, guɔ thiëc rin ke engineer. Go rin ke engineer, go ke yiɛ̈n ɛn kë cït kɔc ke dhoŋuan, go lɔ ke laai wën Manyuɔn Kuɔl. Yen käŋ ke rou, anɔŋ wën Manyuɔn Kuɔl. Manyuɔn Kuɔl, ë tɔ̈ ke wɔ ɣɔn. Riääkden cï rɔt luöi en anyicku, ku luui cï en wɔ luöi anyicku. Aɣɔn guɔ lɔ ku ŋën rin ke wën Manyuɔn Kuɔl. Lual thïn ɣɔn, go lɔ, guɔ la yen ke raandiɛ̈ kënë alooi. Yen an kën bï diɛɛr, an kën bï diɛɛr ku luɛl Lual abï këdiɛ̈ kuöc looi. Yen an cïn këdiɛ̈n kääny ënɔŋ Lual, ë Lual ka nɔŋ këden kääny ënɔŋ ɛn. Can yen aluui ɛn, ku an kën ka ke thöl, acan yen an raan ë lim. An ë lim ënɔŋ week, an la ba lim tën, an la ba lim tïtï, an la ba lim tën, ë jal tɔ̈, na ca man ke yïn cöö wei, na ca nhiaar ke yïn miɔɔca. Ku yen ka de raan ë lim acie jam lë ku lueel, ɣɛn an bï la miɔɔc të lan ɛn liu. Ee yï këdë ka yï them ë cï man ë mɛɛc. Ɣɔn gɔl wɔ yen ë gɔlku ɣɔn ë Peter, ke ye raan wën ë lawyer, go wërë kɔ̈k, go ke kuany cök, guɔ kɛɛk. Ɣɔn lan ɛn bɛ̈n, can jal tiɛm, cïn organization jal gam, guɔ jal piny kɔɔr. Go yï riɛl arëët, go kɛ̈r nɔm Kuɔl Manyaŋ, go Kuɔl Manyaŋ go jam kën Agɔn Aliɛɛr. Go kë looi, yen ka can bï nɛŋ piny. An ee nyuc maktab thok tïtï. Guɔ rɔt looi cï nyan ë gɔ̈k, ŋɛk ë bɛ̈n ku lueel wɔ ka piny tëë, ŋɛk ë bɛ̈n lueel wɔ ka piny tëë, guɔ nɔm riɛl. Awal Akɛr nɔŋ Kuɔl Manyaŋ yen ke can bï nɛŋ release. Yen Mabiöör Bol ke kën amit piɔ̈u rëët ë kɔɔr bï jäl wäär, go Nhialic go jäl de riɔ̈ɔ̈k, acan bï kënë witness. Ke ka kɔɔr ɣɔn looi yen. Deŋ Kuur aliu tënë, Agɔn Aliɛɛr aliu tënë, Kuɔl Manyaŋ aliu tënë, Abel Manyɔk aliu tënë, Manyɔk Ajaŋ Ciŋ, kɔ̈kkë ke ka kɔɔr ɣɔn cɔk ɣɛn yök tënë. So, yen wek community da, na nhiaarku röt ë jëk, ku nhiaarku Nhialic ë jëk, ku yökku lɔ̈ŋ ë jëk, ke we läŋ ke wën thiin Manyuɔn Kuɔl, ë raan cï këpiɛth looi. Ɣööc, acak aa ɣɛn nyuc ëkööldä, ku jäl COVID dït ye, but de kan dhiau piɔ̈u bï la nhial. Awäär tui ɣɛn pictures, awäär la dhuɔɔŋ guɔ luel, jäl luel ke luel de jɔk, ka dhil rɔt tek. Wɛ̈ɛ̈r ciɛɛŋ ke ka acie ka ke dhëëŋ. Ka ke tuany. Na ciɛɛŋ ke wɛ̈ɛ̈r cït ka cieŋ wën nyan kɛ̈i ke ɣɛn lony. Yan yen na jiɛɛp piny lë kan yuëk. So ɣɛn cï Nhialic aca leec. Lual Nyɔk ke kënë, ë lon dït acï looi në nɔŋ wɔ, ke wɔ ë kɔc Africa Sunrise. Ayɔm Deŋ Awuur ke kënë, ë lon dït acï looi. Wɔ wadhie wɔ kɔɔr rëër në yeköl, wɔ cï lon dït acuk jal looi. Can kë ye wɔ lon dït jal looi, wɔ bï jal lɔ̈ŋ yen. Acan kë ye looi, ë buk wɔ nhïïm rath thïn. Kë looi Nehemiah ɣɔn, ë ɣoc yen ke gɔl en en. Ku ɣoc ka can ë gɔl, ku ɣɔn yen ë gɔl ë ben kɔ̈kken gël. Ku man yan ë gɔl ë ŋɔ̈th. So title dɛn ëkööl aya lueel alä ŋɔ̈th ë thiɔ̈k. Ku man cïn ŋɔ̈th thiɔ̈k kɔɔr luɔi. Ŋɔ̈th acie ɣän ë lëu ba luui etök. Acie ɣän lëu ba luui etök. Yen na ca nɛŋ täk, ke yen luɔi ye tëë. Na ca ɣɛn guɔ nyic yen ɛn tëë, ma ke we kuɔny ke ɣɛn ë lɔ̈ŋde. Kuɔny ke ɣɛn ë lɔ̈ŋde buk luui tök. Kuɔny ke ɣɛn ë yadede jam. Ye ŋɛ lëk ŋɛ ku luel raan akɔɔr lɔ̈ŋ. Ye ŋɛ lëk ŋɛ, yen yïn la ba kony wëëth, yïn la ba kony täk, yïn la ba kony lɔ̈ŋ, wɔ cï lëu buk ya pel wadhie. Ë këlɔn, ë luel America ku luel këlë, luel ke yïn bï condu luel nɛŋ kë cïn agär thïn, ë guɔ luel aɣeer. Buŋdiɛ̈ ke kënë, aya lueel, buŋdiɛ̈ aya lueel, the lost is found. Lost aa kɔc cï thou. Lost aa kɔc cï thou wär wäär tɔŋic nyic kueek. Found aa yï wɔ ku jiɛl aa wek kɔc rɛ̈ɛ̈r ënën ë yeköölë. So, credit ayuk kɔn gäm kɔc cï thou, na ke kën thou, ëde kën ku rëër ë ɣööc yiic. Ku man cïn ke jal thou dhadu, yen ke cï wɔ jal rëër ë ɣööc yiic. Rëër ë ɣööc abuk jal ta, buk rëër wulë tim cök, ka ye kemë bï wɔ rëër, ka nɛŋ tëde bï wɔ la thïn. Kënë abï jal aa luɔida. Yen kë aya gɔ̈r. Ë kë thiithë, ë ɣɛn kë cop aköl nyin, ku aköl ke ke bɔ̈ bei. Yen ë ŋɔ̈th kë yak ŋïn ke mɛɛrë. Yen ke ŋɔ̈th ya lɛ̈k week. Ku yen ke ŋɔ̈th yï ku lueel. Yen ɛn cï piɔ̈u miɛt ŋïn can wo ŋïn wei kɔc dït ke baai. Ku yak kɔc dït ke akuma, ku yak kɔc dït ke kanitha. Yen duɔ̈kï diɛɛr ë dhuɔɔŋdiɛ̈, ku duɔ̈kï diɛɛr ë situation ë mïthkiɛ̈, ku duɔ̈kï diɛɛr ë situation ë tiŋdiɛ̈. Diɛɛr ke ke luɔi ke. Kënë kë rëër wɔ thïn, yen ë luui wɔ. Yen dhuɔɔŋdiɛ̈ acïn kë riëëk, na dhiac ɣɛn jam cï man jam ɛn, ke ka ba dhiɛl luɔi. Të dhiac ɛn an jam cï man jam ɛn wenhïïm, ke ba dhiɛl luɔi. We cak leec arëët, lɔ̈ŋ cie we lɔ̈ŋ wek kɔc kanitha, ku we cak leec arëët ë guëërduɔ̈n. Ɛn an bï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n, we cak leec rin ke Nhialic. Amen. Ë wɛ̈ɛ̈r riric. Woc. Woc ca thöŋ rɔ̈ kenë Bible cï man wën can lueel ë buŋ Nehemiah. Kë looi Nehemiah ɣɔn, yen looi en ɣoc, ɣɔn leer en paanden. Ë ca ɣɔ̈kkɔ, ku peny ŋïn cï baai thuur röt, tɔ̈ kɔc yɔŋ paanden ënou, ku jël aa kɔc tɔ̈ ke lɔ̈ŋ. Na yök aköl ku thiëc en, ka la rur rur, jam riɛr riɛr cï man wën. Yen kɔl dït ë lueel rur rur, rur rur atɔ̈ ë dhaman ɣɔn ku adhiac man. So, na ɣɔn le londe looi, ke adu ë bï gäk nɔŋ en, ke yɔŋ en ë bï gäk. Ye Nehemiah ye muk thep, Kɔckë aake ye muk dhëŋ, ku acïn dhaŋ cï mɔc yic abën londe thök. Aye luel kën ku Nhialic, ku ka muk ke ke. Kë yen wɔ Mawendït cä tɔ̈ kënë kɔcken tɔ̈ kënë yen, anyicku, nɔŋ kɔc juëc tɔ̈ në ke lɔ̈ŋ, ku ka nɔŋ kɔc juëc tɔ̈ le bï bɛ̈n ë wɔ cï cïman ɣɔn käkken aake kɔn kual tënë, ku acïn kë cä bï looi. Cän acïn këdiɛ̈n tɔ̈ kënë ɣɛn, ku na nɛŋ kë tɔ̈ kënë ke luɔi. Kë ya kɔɔr ba lueel kë, wäär bɛ̈ɛ̈i ɛn, ɛn cï lɔ nɔŋ Biar Kuɔl, ku ɛn cï jam wën mony col. Ca lueel aake looi wën manyuɔ̈n ŋiɛckë, goku lueel ë, ku mony col lueel wëndiɛ̈ ye luui thïn yadë. Ku ajɔl ke yan bɛ̈n nɔŋ week, wek wɛ̈t ke Kuɔl Ayuɛn, ku wek wɛ̈t ë mɛthken ke manyuɔ̈n. Manyuɔ̈n anɔŋ kë cï looi nɔŋ wɔɔk. Ëtök. Kë rou, ɛn ë wan Lual ɣɔn ke koor ë cä nyic, aa ye raan nɔŋ këden cï tiaam, ke nɔŋ këde dök luööi. Ɣɔn yen ë kuany ɛn Lual, ɛn ë kën lɔ̈ŋ, ku ɣɔn dhiac ɛn cï läŋ, aɣet cï ëmënë, acä lueel luɛl ala, yïn Nhialic ë londu. So, yen ɣɔn kuany ɛn kɔc, tɛ̈dë ye kë ɣɔn cï manyuɔ̈n luui kënë wɔɔk, ka ye këden tɔ̈ ke yen Lual ka cä jɔl nyic. Kë yen lueel kɔc aa löŋ, acän löŋ yen kek cï yen wɔɔk, wɔ ye Kërthanoi. Të ben ɣoc luɔi thïn kë, ɛn ë cï Lual yɔ̈ɔ̈k ɣɔn, ku luɛl akɔɔr luui kënë yïn ëbɛ̈n, muk rinken apiɛth, ku muk numbers ken apiɛth, ku yï raan thiëc kuande ë bɔ̈ nou. Na nɛŋ raan la liu miäk, ku tɔ̈ rin ke ka buk kɔɔr të bï yen thïn. Raan cie ɣöny ë jak, ca jak yï cin, ka ca yï cin täu thïn rin ku abï tɔ̈ ɣöc kɔ̈u, bï tɔ̈ baŋë, ka bï tɔ̈ baŋë. Yen engineer, rin ke abï tɔ̈ tueŋ, abï gɔ̈r. Lual Manyuɔ̈n Kuɔl, ku gät kɔc ɣɔn luui kënë yen ëbɛ̈n, ye raan dhiac ke luui ëmën, ka ye raan cï jäl, rin ke abï tɔ̈. Rin ke kɔc ë wëu yök abï tɔ̈. Rin ke kɔc ë lɔ̈ŋ abï tɔ̈. So kënë nhial yen ë kën lueel, ku ke very important. Yïn raan cï bɛ̈n tënë ëkööl, yïn father, yak lɔ̈ŋ ë wɔɔk buk nhïïm cï mär raan nɔŋ kë cï looi ë ɣöny yic. Ee important nɔŋ wɔɔk. Bï rin ke määr nɔŋ wɔɔk anɔŋ këriëëc. Can yen kënë ee kë loiku. Acuk looi ke kërë lɛi, aloiku ke kërë wei. Mɛnh bï wönyë luitic, nɛŋ kë piɛthden bï yök bï we lɔ̈ŋ. So yen Lual, lon looi. Cï man dhiac can kan lueel, ɣɛn ka tɔ̈ wok, acïn këdiɛ̈n cï cam, ku acïn këdiɛ̈n cï kuöc looi, ku ɣɛn acïn dhïn piɔ̈u. Kënë an lueel luɛl an, bɔ̈ ba ɣööc bï ŋën, ee wɔ tuɔ̈c gɔ̈t ku ciɛth acuk ŋën. But yen wɔ piŋ wɔ nyïn. Wɔ cie piŋ wɔ yïth, wɔ piŋ wɔ nyïn. Na cak bɛ pictures tuɔɔc wäär dhuɔ̱ŋ ɛn, a pictures ke bä ke bï ŋën guɔ dhuɔɔr. Ëkööl ɛn cï bɛ bɛ̈n, cä ŋën cï ŋɔn, kɛ̈n kë cök cï ŋën thöŋ kë. But ɛn cïn adiɛɛr. Ɛn cïn adiɛɛr, because aca nyooth. Na liɛɛu ka lök raan wek dɔm, na cï raan dɔm ke jal a londe. But na tääk ke këdiɛ̈n tääk ɛn aluɔi. So yen wek kɔc guiir në yekööl, wek ca ke leec. Diktor, yïn ca leec arëët, Diktor Akem, yïn ca leec. Kawaja, acie yï yen ŋadë, acie yï yen wëëth. Ee yï yen cuïn. Can anyic bï cuïn tɔ̈ thɛɛk këde. Ku dɛ ba bɛ la kɔɔr, ku yïn cie cam wek kawaja arou, të cien cɔɔl kë tueŋ ke kë cien jal amuk thuɔɔl yadu. Yen kë lɔ ler wɔ, wɔ ke cï nhïïm riɛɛr arëët. Can yen ayïk luel kɔc ala cam, na lok cam ku wala lɔ ŋuäk, ke luel ku këdë bï bɛ̈i alë. Alë ke luel kawaja bildu ka. Yïn cïn liel wëëth. Ku yïn cï lɔ wën yen kɔc aa rɔm. Kɔc aa rɔm paan tï cän këdun yï bɛ̈i, acie këdiɛ̈, yen bul acam wɔ yï. So yen, läŋkë ku yïn Lual. Rin ke kɔc ka. Kɔc dhiac ke bɔ̈. Ku jël a kɔc tɔ̈ wën thɛɛr looi rin kip apiɛth, ku ca ke leec. Yïn ca leec Diktor wën ca ke looi. Kɔn lueel tënë, an jam nhial, but lɔ̈ŋdan Nhialic, wëndï ye raan dït kak Nhialic. Ɣɔn jiël en thɔn ë jiël ke ya bun ke cï ruɔ̈ɔ̈k. Wën ge Nhialic aŋiɛn bï thöŋ. Ë ruk ku ë rec bun. Go lueel alöm acïn kënë, ba la luɔi. Thiëëc Nhialic pïïr. Amen. Ake bï cï thiëc yoŋ yïn, na lɛ bun yoŋ yï de go ke ba la yök. Yen ka cï yök man, yen ka cïn ye la yen vision. Nɔŋ kë bï la bɛ̈n nɔŋ kɔc, thiëëc Nhialic pïïr. Lɔ̈ŋ ɣɔn yen yï riɛɛr yïn ke kënë yïn bï ya bun ba la looi. Nhialic yïn kïn yiën bun ɣɔn ke kï la bɛ̈n. Bï naŋ kë piɛth cït kën ba la ta, bï yiën yïn. Kë luɛɛl man thiɔ̈k ya rɔt jäl jɔ̈rë. Adan yen thɔn ë lueel nhiaar rɔt jɔ̈r ku jäl kɔn lueel. Ɣɛn bɔ̈ lɔŋ Bishop Nathaniel, ku ɣɛn bɔ̈ lɔŋ Nhialic. Thɔn ë mony nyan kɛ̈i, nyan kɛ̈i, nyan cï thiaak, ke nyan Amalɛŋ. Ku nyan Anuɔk, ke nyan Deŋ Col Majök, aake muk, ë mony akuc Amalɛŋ, ke cɔl Deŋ. Athiëŋ man ë tiŋde, ë nyan kɛ̈i. Aman ë mony nyan kɛ̈i, ku jäl awɛi ë lɔŋ Athɔ̈ɔ̈c, kɔt jalë, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ɣɛn bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, we cak muɔ̈th kɔc Nhialic. Yen aye. Wek amuɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Nyin cï yen ɛn, cïn kë dït ba lueel thïn. But kë cï ŋäde raan de MC, kë cï lueel, recognition kë cï luɔi në kënë yic, ënë kë kɔɔr ba bï bɛ nyuɔɔth. Bï ke 2019, ke ɣɛn, ɣɛn acï bɛ̈i në 2017, ke akuma de Jɔŋlei, ya guëër Panyaŋ yen acï gɛ̈ɛ̈r national government, ku lueel raan akɔɔrku, wɔ bï luɔ̈i run ke diäk, bï wɔ la puɔl. Ku tɛ̈ɛ̈u ɛn ë Director General de Physical Infrastructure. Ku tɔ̈ Manyɔk Ajaŋ Cieŋ, Abel Manyɔk, ke en ë wazir. Ajɔl yï thɔn bɛ̈n, kën yï Bol, ŋäde kën yï Lual, ke ke kɔɔr piny. Ku jɔl la nyuɔ̈th waragɛ kɛn. Ka cak bï yɔ̈ɔ̈k luɛl ayen ke ɛn nïïm, ku jɔl ku kan bɛ la mat yic ɣɔn ë wazir Manyɔk Ajaŋ Cieŋ. Manyɔk bï jam ku luel, thiëcku muhandisin, thiëcku Deŋ Kuur, të cïn ë piny rɔt bï lëu ke kë, ke kë cuk masaku. Ke dik man. Azun kë cä lɛ Lual nyɔk ɣɔn. Kë cä lueel ku lueel ku lueel. Duɔ̈kkë ber gɛl wei. Na nɔŋ kë cak akë thiin tek. Ka ku bɔ̈ kë luɔi kë thïn. Akë paan akë lɔ kal kal. Të can bï daai Madiŋ thïn, ku anɔŋ run juëc ɛn tɔ̈ Juba. Duɔ̈kkë cɔɔk. Cï Lual cï bï lɔ jɔr, ku le lɛ̈k Jacob. Ke len ë kërë yï ɣöc, acie rɔt bï la lëu. Awär thëëi, ɛn ë kɔɔr ba jäl, ba riaar man nhial. Wɔ nɔŋ hotel de Mameruk. Acan ë bɛ lɔ thïn, awär thëëi ɛn tom jäl cɔr cɔr, wën Majaŋ Gäräŋ Maŋai la thïn. Lɔ ku rum ku piny cï bɔ̈ Juba. Yɛn ku nyuɔ̈th. Man ë go luɔ̈ny ke bɛ̈n diɛ̈ kën America. Go luɔ̈k aca tïŋ aca naŋ hadith ku lon kɔɔr yïn ba bɛ̈n pel thiɔ̈k rou go jäl nyuɔ̈th ɛn. Ca lueel anɔŋ piɔ̈u ba riaar miäk, go lueel du be riaar makɔn. Cie Nhialic gäu, alɔ rɔt ba yï bï yöt tën. Yïn cï ben jäl. Yïn ke col diɛ̈ tën. Ba kënë, ba witness anyiɛn. Cï Nhialic juiir, ba tïŋ nyin cï. Yïn ë tïc de kɔn cuk looi wän Abel Manyɔk Ajak. Aya kë piɛth man. Ku cïn ë thökde. Aya lueel yïn Jacob, ë gölde kënë. Ë gölde kënë. Ŋɔ̈th në ye lueel, jal cök gɔl tënë. Ka nɔm acie ŋɔ̈th, ku man cie naŋ ɣööc, naŋ ŋɔ̈th. Jɔlku ŋɔ̈th lɔ ke juakku. Në kään në ca ke lueel, yï akëm, ke thukul, ku ku kanitha, ku tër piööc, abï röt lëu. Abï röt lëu. Ku kuɛny ke cök. Yen ke këdiɛ̈n kaar ba biɛt. Wäär thëëi, la ɛn tɛc, yïn aca yɔ̈ɔ̈k luɛɛl, duɔ̈n ë dhuk, ke yïn kïn kɔckun tɔ̈ tënë kɛn ke yɔ̈ɔ̈k, bï ke cɔl title deed. Bï bɛ̈ɛ̈i bɛ̈n. Aywa. Ke ca lɛ̈k yïn wäär. Title deed is important. Piny nɔm bɛ̈n, document de piny, cïn gadhi le bï consider, të nɔŋ en title deed. Warɛgak de title deed ye piŋ. Yïn ka warɛgak, wan warɛgak ke title deed ke paan Doka Baka, ke thɛny thär ke pen de tem, run 52. Atɔ̈ kënë ɣɛn wën. Thär Kuei. Raan ɣɔn ë cɔl Thär Kuei yen ë cɔl John Fleming Cummings. Major Cummings. Min akhar English jɔl baai tënë. Cɔl John Fleming Cummings. Akë tany ke, kënë raan ë cɔl Apollo Pac. Ee kakë, ku cäk kam jiël bɛ lɔ. Title deed ë piny, aluel ake cï akuma ɣo cï raan dɛ̈ lëu bɛ jɔr nɔŋë, bï lɛ cï run thök ke 99. Run ke 99, ɣɛn ku yïn buk tɔ̈u. Jɔl gɔl ë run da. Ke mïthku kë lɔ, ku berkï bɛ lɔ, ma mïth kɔ̈k. Ke ka lëu bï akuma ke jäl këdɛn lɔ̈k thany. Ku man tɛ̈ wɔ tënë, thanyku run kuɔn ke 99. Ku man tɛ̈ wɔ tënë, ke diɛn kaar ba lɛ̈k yï ka. Thank you. Wek kɔc kuɔ, nɔŋ töŋ ba cuar. Ɣɛn ë bɔ̈ nɔŋ nïn ke dhetem ëkööl ë bɛ̈ndiɛ̈ Juba. Nɔŋ kën cï cieŋ wei ɣɛn rɛ̈ɛ̈r Juba. Yen nyuc ɣɛn ë kë lɔ guɔl Juba. 30 aca ke tïŋ ya kuëndït ke tɔ̈ tënë. Wek cuk acï deu. Ku ke naŋ ɛn run ke rou kuany cök ke kërɛ thieŋ, jɔn a nyuɔ̈ɔ̈c wäär, ku rɔt mar Juba la ku yɔ̈ɔ̈k Deŋ Tiɛɛl Ayuɛ̈n, ku Deŋ Dääu, matku yic. Deŋ duɔ̈kkë tïŋ abor tëëk, kuer wɛ̈ŋ aluɛɛl, yen ke tui la bor ya ku yïn raan tui, matku kër thiekic. Cuk bï lueel min pen thiëër, abï Deŋ jäl jäl ɣɔn thök pen thiëër le New York, le jam kɛn kawaja, ë rɔt bï la lëu. Athiek ka. Tɔ̈ dɔŋ man ke raan ke thiëŋde lɔ. Kë tɔ̈. Thiek anɔŋ ɣɔn niɔp. Anɔŋ ɣɔn niɔp. Kueer wäär. Cï piu ke wei arëët. Alë bï dhiam. Anɔŋ wɔ kɔc ke muhandisin. Nyicku ke cɔl thiek ëbɛ̈n. Ë dhuɔŋ ke kan gɔl ke Awaŋgak. Ku Awaŋgak aɣööt ka cɔ̈ɔ̈m, ku agany ku wec, agany, ku luth, ku nyaŋ, ku liɔ̈ɔ̈k. Ja nyaŋ lɔ thïn. Amiäk lɔ piu bï ke kuany ke yic, bï ku kɔn lɔ tuɔl thiek kɔ̈u cï mec arëët, ke Awaŋgak ye lil kë thiin tɛ̈t. Amiäk luɔi, miäk ke yen jël dhok. Takku kë be wɔɔk thieŋ ë ya caath, na nɔŋ mïthkuɔn ke tɔ̈ ɣer, ku wɔɔk, kë cak aa karak, karaŋ gadim, bï ɣɔɔc bï ya caath thiek kɔ̈u, bï ɣɔn niɔp. Ke yen bï kɛɛr nɔŋ akuma, ku jiël kan yïn nhial, cï kɔc cï kony. Takku kën, ku thoŋ aba luaak yïn, yïn Jacob. Luɔi tɔ̈ man deu, pia en deu. Kï ku kɔ̈th nɔŋ UN. Ku comku noon yic, anyuɔl ku buk jäl pon ëtök. Adek alok. Ca tïŋ ku lɔ në ciël yan gɔl ku lɔ tïŋ. Go ya luɔi yen dï, ë kïn kan geek aliu. Ë cuɔm ë ŋäde anyuɔl aya ku jɛ, acie yïth bɛ̈n miäk, acï yïth adiäk, ku jɔl pon kënë ya. Loiku wuya, miɛth abï tɔ̈. Jamdiɛ̈, ee kënë yic, yen kë ban thöl. We cak leec. The founder African Sunrise, Jacob Thon Guor Aye, yïn ca recognize, ku jɔl a General Awil Mawil, General Kuajaŋ Awil, Honorable Abiur Bol, kɔc kanitha, 30 kuɔ, bäny ke youth, tɔ̈ tɛ̈n kɔc ciic, bäny kɔc dït, we ca kek muɔ̈ɔ̈th, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen, ɣɛn wël diäk lueel, wɛ̈t tueŋ, ya lɛc, yen ka kaar ba yiɛ̈n Jacob Thon. So Jacob, with your team in US, we do appreciate your effort and your vision about South Sudan, and particularly in Bor. So, do appreciate you. Number two, I want to appreciate and give thanks also to the Heart of Africa for the gift they give to African Sunrise. They give us a smart box, which is containing so many computers. So I do appreciate that organization. Jacob, you take our thanks and appreciation to Heart of Africa for their support. Kënë ya lɛc yïn Jacob, ba la yiɛ̈n keek, ke kɔc ke Heart of Africa, ke cï ke wɔ kony ë computers. Ka wäär cakë bɛ̈ɛ̈i kë are very important. Bï Maulana abï jäl tïŋ, kenë team, yeŋö bï ke looi, bï ke this vision organization bï ke la tueŋ. So kënë alɛɛc, alɛɛc ciëën, ku yen ban thök. Yïn Jacob, na ca rɔt gam, ku ca mission du ca tääu ba looi, ke ke yïn lɔ tueŋ, regardless nɔŋ kɔ̈k. Tɔ̈ piny ciëën, ka dhiac ke wan ke ku lɔ tueŋ wën vision, acan bï baai bï kony. So këdun ë ca luel tënë, cïn dhuɔɔk ku dhïïr rɔt, alec wɔ Nhialic, can cïn kony ba cath akut en ba bɛ̈n tënë. So na nɔŋ kɔ̈k kun kɔ̈k ke riɛl, ka bï Nhialic ë kɔc cï guiir. Nhialic paan, paan Bor ku ye paan Junub Sudan, cï rɔt gam, bï ke yïn dhil thieei wën family du. Wek kɔc dït, në cï rɔt gam, wek cï bɛ̈n ë hotel, wɔ cï bɛ̈n ë Juba, cï man wën akɔ̈u ruu wɔ cath, wɔ ruu wɔ kɔɔr ɣän ke tɛ̈c tënë. Madiŋ ë thiäŋ. Man wën akɔ̈u ruu wɔ, ee kë piɛth cït kënë, yen ke kɔɔrku, buk bï tïŋ, can aye mïth abɛ̈n America, kɔc juëc lɔ America, acie ke nɔŋ ka loi keek, lakin a loi kɔ̈k, man raan alëu bï paanden cä thiëk, kɔ̈kken bï ke thiëëk. Ai, ë lon piɛth en dɛ̈ kënë. Raan dɛ̈ kuën mïth ë thukul, cï man cie thɔɔr agam kɔn nɔŋ mïth cï ke kuën, ku ke bɛ bɛ̈n ku loi ɣoc, ë lon piɛth dɛ̈ kënë. Agut raan dɛ̈ nɔŋ dɛ̈ den dɛ̈ cï choose yen ye taak yen piɛth ke ye, ë lon piɛth dɛ̈ kënë. Lakin wɔ lec thɔn acan cie kënë taak, bï dhith ɣoc, bï bɛ̈i, wɔ ye ye köölë, ku na wën cït kënë, bï mat kënë ɣoc kɔ̈k tɔ̈ Madiŋ tënë kɔc cï röt gam. Man yïn Jacob, athiɛɛi kenë yïn, ku Nhialic kenë week, wek kɔc dït kuɔn cï bɛ̈n, läŋkë kënë cï thɔn cï lueel, ba lɔ̈ŋ ë yen, ba lɔ̈ŋ ë team. Yen ë organization. Yɔŋ cïn ë mony dït ca lueel këde. Yïn bï bɛ̈n, kë le nït, yïn bï lɔ̈ŋ. Yen ë organization. Ku na ye organization wek kuɔkuɔ, ke organization anɔŋ rule ken yen ke yen mai thïn. Ke rule ke ka ye ke kuany cök, cï man acï wɔ uniform tääu ku dɔm. Yen ke lɔnden kɔɔr kënë, ka na cï dɔm ën uniform du, ken ka kɔɔr kɔ̈k kuc. Ë lon important kënë, man acï we bɛ̈n. Lakin policies kën en ke jäl cath, aya different. Ai, akɔɔr nyic vision yen looi, ke ka ye kuany cök. So we cak leec, Nhialic kenë week. We cak leec, we kɔc guëër wedhia, rin ke Nhialic. Yïn Thɔn, yïn ca dhuɔl lɛɛc. Yan dhuɔl lɛɛc. Tïŋ muɔ̈t wël looi ku pɛɛi diäk. Cï thiäŋ bɛ̈n, goku thiäŋ nɔ̈k jɛn ë kerou. Ë lony thiäŋ, pɛɛi diäk. Ë number one kën. Kë number two yïn Thɔn, kë ca ba looi manë, alueel ku kuat alë biar guɔ̈r. Alueel na yɔ nyïïl, ku kuath wut akɛ̈l aɣɛ̈c keek, ku ɣɛn cï lɔ ë cök. Alueel na yɔ dhëëŋ, ke lath taŋ cie ɣeer cït kën abac, alueel ka bï dhëëŋ la dhiëëŋ. Yïn Thɔn alɛɛcdu ke, të ɣɔn thiɛm ayan Thɔn yïn cï jäl thar ëmën, rin Kërtho Bɛ̈nydït da. Cïn të thaan jäl bɛ̈i yen ke ye kënë. Wër number two, yen dhuɔ̈k ɛn alɛɛc, kë ca looi yen kënë. Yen ke nimra two de Bïgëŋ. Yen ke Bïgëŋ number two kë ca looi. Ɣɔn Col. Ënë wënden kuɔɔt kɔn ë Col. Ë kɔn a kuc röm ayuɛɛi ŋuany kei. Wɔ kɔ̈k a tɔŋ cɔn a waat ë Juɔ̈r Biaar. Wɔ pa Col. Na ɣɔn ke wɛ̈ŋ linda dan na lin nïn nɔm lë, ë jäl nyin luaak, bï la dek a waar thar mëdï, Bïgëŋ. Na ɣɔn ke jiɛl kuɔɔt wën a kuc, kuɔɔt ë dhiëth käŋ ke diäk, ku la ruŋ ruŋ, yen wɔ cɔl kɔ̈k kɔn ë Col. Ku jɔl a Koroor ë cɔl Arɔu, ku jɔl a Meth diäk. Ake dhiëth ka tɔŋ cɔn a waat ke kɔ̈k. Aɣɔn ke jɔl jam lë, lueel baba ka nɔŋ të ca la yööt tënë. Piɛth ca la yööt duur, piɛth ca la yööt tënë. Go wënde ja kuany cök, kuany cök. Na leer ke lɔ ku guaŋ lith, na leer lɔ ku jɔl thok cuɔm piny, a waar thar jɔl dek muɔi ke piny cïn pïu. Go ke nhiɔl tuuk ku dek ke tök. Ke diäk. Yen ke ca ba looi ëkööl. Kë yɛn ë lueel a yïn Thɔn, ë yakë piɛth cï raan looi, go biar guɔ̈ɔ̈r, go Col, kënë wënden kuɔɔt, go kë jäl, ë go löm acuil, ruŋ ë nyin luaak, ku wei ke thäär, ku duutkë, ku ciɛthkë ye. Randen aa Col, ku nyɔŋden Malek. Leer na dëër të cɔl na Col, ke jɔt nyɔŋ thɔ̈, jɔt dan thɔ̈ kɔ̈k. Ku luny dhöl, ku nɛ̈ɛ̈r dan, ku le të cɔl Malek, le ku wei acuil piny, ku le ku nɛ̈ɛ̈r Malek, ku wei acuil piny, ku jiɛl acuil wei arab la dhuk aga yeth, ku bï tëëk path thiu, bï ku jiɛl dhuk kën. Yen ka ya man abï gëŋ. Bï gëŋ, acïn Pagumbïïr thïn, acïn Aruɔi thïn, acïn Jaŋdït thïn, acïn ŋa thïn. Kë ya luel ke number two de bï gëŋ ca jäl luöi wɔɔk. Yïn cï bï gëŋ number two ca jäl ba bï luöi man, Madït. Man aca nyiɛɛk gëŋ thok kënë kë buk jäl kɔɔr thïn, jal luöi kë piɛth ë rin Kërtho Bɛ̈nydït da. Kɔc dït ke kanitha, we ca kek muɔ̈th rin ke Wun ku Jɔŋdït. Amen. We dhïnda ëbɛ̈n kɔc kɔ̈k, we ca kek muɔ̈th rin ke Wun ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Ee, kënë ee këde nhiɛɛr piɔ̈u. Ee kë ɣɔn ee lueel ku lueel apiɔ̈u duɔ̈ɔ̈r rɔt atuur. Yen, wɔ ke cïn ŋɔ̈th ë cuny yic, manë piɔ̈u ë rɔt dhuɔ̈k atuur manë, wɔ cïn aŋɔ̈th. Anu raan ɣɔn cä tut de cuar wei, go cïn kë le yök, go lɔ rɔt dhuɔ̈k atuur. Ëmën wɔ cï naŋ atuur ëmën. Ë töŋ ke piɛth. Thɔn ë Guɔ̈r, kë cï looi, ë kɔc lieu nyïn. Ë kɔc lieu nyïn, kɔc, wɔ cï naŋ kë nyic ëmën. Wäär piny ë yuk tom gam abac ke cïn ŋäri ke cïn. Ëmën kɔc juëc kɔ̈k aa piiny acïk aköl nhïïm. Ku ke cuk nyic man adë ke bï naŋ kë cït kënë, development dït bï ɣet kë cït kënë. Manë ɣɔn löm en tënë. Aye ŋɛk jäl lueel ë piɔ̈u ya ŋö bï looi thïn. Aye ŋɛk jäl lueel ya ŋö bï looi thïn. Okay, ke ka cï ke looi thïn, ke manë rɔt jäl guɔ nyuɔɔth manë. Vision de ë luui, akëriëëc ëbën abï luui. Raan bä gäm alɛɛc, ee wën thiin ë Manyuɔn Ayuɛn. Manyuɔn Kuɔl Ayuɛn. Yen akö? Lual. Ee yen. Yen bä yen alɛɛc. Ku ke ku luui yen thɔn. Yan agäm alɛɛc. Engineers abɛ̈i ke dhoŋuan. Go rinkɛn go ke tïŋ. Go ya yen lui selected. Yen le kuɛny bei. Wën thiin ŋadï, Manyuɔn. Kɛn thiin Manyuɔn. Yeŋö kënë? Ee nyooth. Ee nyooth cï këden kuɛny cök, ee nyooth ëbën. Go yen ke kë cïn Lual bï luui ë liɛɛr piɔ̈u. Man ee regretting ëmën, yen ë thɔn. Ee kë cïn en kë piɛth cï luɔi yen. Ku yen Lual man acï diɛɛr. Acï diɛɛr ë cɔk nɔ̈k, atom, abï ŋɔ̈th, abï guum, abï dhiac ke muk ŋɔ̈th. Ke yen thɔn ë looi ya, në cïn jur de bɛ̈i, ee këde kën thöl, ee këde ye lueel ku lueel ya këdiɛ̈n luɔi ɛn ë kö, ku kë luɔi ɛn ë kö, bï raan bï jiŋ arëtic alɔ, abï raan bï mam. Lakin awën cï rɔt yök ke këde, ku ke mɛnh baai, ku kë looi ye këde ya, aka bï dhiac ke looi, ka liu thïn ëmën abï dhiac ke looi keek, abï ke thöl. Ee töŋ ka piɛth kënë, acan yïn gäm alɛɛc ya wël. Ku ka can yïn gäm alɛɛc yïn thɔn guɔ. Yïn thɔn, kë wën lueel tiŋdït, Gäräŋdït, ee kë piɛth arëtic. Yïn en gɛm, yïn en gɛm ë bun, ku yïn en rec, ku yïn cï jäl bï gam. Kɔc kɔ̈k ëmënë, akën tëdun, akën kë dëër, ku ka ya bun, akën kë dëër. Lanu yïn, vision dun cï Nhialic yen, acie ni yen nyic, ayen kek cɔl yïn cä looi kënë. So kënë, dhiac ke kuany cök, tom cath wei ya, ku Nhialic abï ya tɔ̈ kenë yïn. Ee kënë, ee kɔc kɔ̈k, wɔ lɔ piɔ̈ɔ̈th yum ëmën, wɔ mit piɔ̈ɔ̈th wɔdhie, në ye kë cït kënë. Ee kënë, wɔ wën ee raan cɔl Kuɔl Bol, ŋäri Mabiöör Bol Ayɔm. Wɔ tɔ̈ tök, wɔ ke cïn this vision wën ben raan piny tom rum ku be të dït cït kënë bï tom looi. Ë dë cu kek looi. Ë dë cu ke looi, ayuk lueel piny aŋäri, Professor ka. Yuk lueel piny abï teek ke piɛth, ke ka nɔŋ kɔc cï nhïïm pääc. Kɔc cï nhïïm pääc. Ai. Ke kɔc cï nhïïm pääc, ke ka nɔŋ ë tënë man. Ai, ku wɔ ke wën dhiac ke yuk lueel, abï tom rɔt looi, abï tom teek, abï teek, abï teek. Wɔ ka döŋ wul ëmën. Kɛn tïŋ. So, ee kë miɛt piɔ̈u, ee kë piɛth arëtic. Ku yïn, can cï jamdiɛ̈ cï bï lɔ tueŋ, kɔc kɔ̈k aa tɔ̈, ku Nhialic abï ya tɔ̈ kenë yïn ë nyindhië aya. Agut en cï man ben kënë thääp, ku ka bï raan abï jäl bï tïŋ miäk ë nyin. Man ë kɔc ke kuc tënë, abï raan abɛ̈n ku na cï ɣet thïn, ka bï ya nyuuth ë cäär yic ëtï, ku luel të thɔn ke këtï, të thɔn ke këtï, ë jäl guɔ nyic man. Wek ca ke leec. Wɔ ke kɔc ke wɔ kuc ke loi rɔt. Yan we leec an cï piɔ̈u miɛt arëët. Ee yɔ̈l ke duɔ̈m ë tëtï man yï wä ŋïn arɛ̈ɛ̈r ë tï ka lɔ yɔ̈l ke tï aka kɛn ke ŋïn anɔŋ dït tëtï aka cak ya biɔ̈k ke cï rɔ̈ɔ̈n. Ke yan piɔ̈u miɛt, ɣɔn jɔt ke ke mïthkuɔn ke, ake jɔt ke ɣɔn. Në luɛɛl piny, ku na ɣɔn cï bï la jäl acï lɔ miɛt, ka bï luɛl wä kuma mïthkua piny. Awäär ke mïthkua bï la tuɔl wäär, ku wëlkï röt, ku woi, ku wɔ ke, ku wäär cï wɔ bɛ̈i, cï wɔ bɛ bɛ̈i bei pïu, ya wɔ ke tɔ̈ ɣɛɛr. Apiɛth, na jäl kënë jiɛl akï rɔt looi, na lëk ka jäl luel amɛɛnhdië. Ee këduɔ̈n ye wek lɔ ku luɔi ke, ɣöt riɛl ë jur le yiic, ku paanduɔ̈n ke cï döŋ roor yeŋu? Go luel ka bï looi mama. Ɛn manë, an tiŋ jɔk aye, an cɔl Elizabeth ɛn Gäräŋ ke ka rin ciɛ̈. Kë can piɔ̈u jäl miɛt man jäl ɛn bɛ̈n aba ŋën anyin, an cä nyin caat. An, ɛn nɔŋ kuöl cie ca la bï të wën akëc ca la yuel ya. Ku man an cä nyin caat, ka ca jäl ŋën kë looi meth. Ɛn, an cï piɔ̈u jäl cuö miɛt a yen, ka ɛn ajäl luel an, anë yööcdiɛ̈ tɔ̈, ke ku nɔŋ dël tënë ɣer can ke lɔ ban ke ɣo ca la biöök. Aca wan tïŋ ya duɔ̈m tɛ̈n. Ë can ke ɣo ca la, abï nyic la na dëk man thɔn ë piɔ̈u jäl miɛt. Amen. Aya lɛc yen ke, en ka ca dhuɔ̈k en, jɔku bïn ca lec, yïn ca lec wëndiɛ̈. Amen. Wën Guɔ̈r Ayiɛɛi, ku ye wën Jɔk Ayiɛɛi, yïn ca lec rin ke Wun ku Wät Jɔŋdït Lajik. Amen. Mɛnh yen ë tueŋ ë tënë aluel alɛ ye mɛnh kɔ̈k aluel ator, yen loi kënë. Amen. Yïn ca lec, yïn ca lec kër nyandiɛ̈. Amen. Yïn ca lec rin ke Nhialic pïïr. Amen. Rin ku Bɛ̈ny, ke ca looi ɣɛn, ayan ë leec ku bɛ̈ɛ̈r. Nya cɛn ë nyic nɔm adöt, ë löŋ ku deet apiɛth, cï pïïrde gɛi Bɛ̈ny, cɔk ɛn ë cäŋ yï lɔ̈ɔ̈m yï ŋa piny ba bɛ̈ɛ̈r, kuɛɛŋ yïn, ë kɔɔr athiɛɛi, tɔ̈ ke piɔ̈u. Amen. Kɛn ë wɛ̈t Nhialic. Thɔn wun diɔ̈ɔ̈r. Wɛ̈t wur. Ë rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Kɛn ë wɛ̈t Nhialic. Wun dït ë Guɔ̈r Ator, wun cïn kë ye riëëu wei. Dïn ë raan ku moony. Thɔn. Acï raan lueel ŋɛk kë ɣɔn ciëŋ yïn, aca bɛ̈ny. Ku ca lueel ya thɔn ë thar. Yïn cï jäl, yïn cï geth nɔm wundu. Ya thɔn ë thar. Ka thiëëc Nhialic pïïr. Amen. Lɔ̈ŋku, Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Wën ca deet nɔŋ yïn Nhialic. Aya lɛɛc ka dhuk yïn Bɛ̈nydït thɛɛr. Akutnɔm acä akutnɔm rɛɛc. Aya akutnɔm miɛt piɔ̈u. Bɛ̈nydït, yɛn wɔ gäm nɔŋ adöt. Amen. Ayï lueel gäm nɔŋ adöt ke piɛthda. Amen. Ke piɛthdu. Baba gäm nɔŋ adöt ke tɔ̈ ke thɔn. Në kë cïn kënë looi, Baba. Baba, aluel ŋiɛc ya kënë ku kënë ku kënë, ku cït ka kënë lueel thïn tën. Ayïn cït ka, wɔ nyadït tïc. Anɔŋ yï ka miɛt të tääu, ku cït ka tɔ̈ ye piɔ̈u thɔn ë Guɔ̈r. Amen. Amen. Ku cït ka ka ye këriëëc tuɔl thïn, aman ë wɔ cïn cït ka rɔt wëu. Awëu ayek la wöl të kucku. Thukar aye wöl të kucku. Thabun aye wöl të kucku. Baba, bɛ̈ɛ̈r mɛɛn nɔm piɔ̈u adöt bï cït ka bɛ̈i, bï mat ke thɔn. Ka ye thɔn ë be jɔp cï kën rin ke Bɛ̈nydït. Kë ya lueel, yïn Nhialic, wo acï cak ke wɔ cuur. Go juöör, go yïn. Na wäär, ke wɔ be tak, ku lok kua nɔŋ akemdan cï wɔ la thïn, go wɔ la yɔ̈ɔ̈t nyin, ana wɔ buk wu yïnku, ke go luny wei, ke go luny wei. Ayï mɛɛn cït kënë, yï tiɛɛl, yï tiɛɛl, cï bï raan ŋïn ke cï kë cït kënë looi. Ke ka liec nyin rac. Bï yen ale yï cör cök jɔk, ale yen kan ŋö? Bï lööny wei. Ke ka cop keek rin. Ee kënë, ke ka cop keek ëmën. Yen Baba, ë nyin cï yuɔɔc yïn, ku jël bɛ la mun, ke wɔ bɛ la këmë yic, bï wɔ bɛ la yɔ̈ɔ̈t nyin, ku nyin acie yɔ̈ɔ̈t arou. Yen Baba, nyin kuɔɔth ke mïthke, jɔl ke cɔl acök Baba, cï wɔ bɛ yɔ̈ɔ̈t nyin rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Ee Nhialic atɔ̈ cï piŋ, acïn raan bï yɔ̈ɔ̈t. Ee lɔŋ a Nhialic cɔɔk piŋ. Ku ke ba dɛ looi, kë cï wën nyan ke looi, yan com nɔm. Nyin kääc ɛn thïn, ee riäŋ ë baai, ë nyin aliɛɛr kënë. Na tɔ̈ liɛɛr, ke raan cï duany atɔ̈ guɔl ya. Yen ka kääc ɛn wën nïïm. Cï paan Ayuën adït. Na le rɔt juiir miäk, ke wɛ̈t ke, wɛ̈t ë mäth ku abï bɛ̈n. Man ë ɣoc ke bï lieu thok. Na liep ë thok, ke thɔn, anaŋ kë kuny anakɛ̈r aca jɔt en, anaŋ kë cï kuny. Kɔc cï a tɔ̈ Kakuma këdiɛ̈ man, ku ke ye atɔ̈. Wëndiɛn cal Gäräŋ ëmën, ë go jɔt, ka tɔ̈ ke ye. Ka nyic të tɔ̈ en thïn ëmën. Ye ŋö ya lɛɛc cie këdun ye mɛnh nyan kuc kuɔny? Na ca rëër nhial tënë, ke wumda aa kuëër riääk man, ka luɛl aa kuëër lɔɔr. Ke të thiin aa kuëër jäl döŋ man, aca piŋ në ca lueel aa kuëër jɔt rɔt. Man wäär tɛ̈ɛ̈u aa kuëër, yöŋ piɛth buk kuɔny en. Aa lal ka cu yen ë, wën ka kuath ë, an kuany ye dhïtïn. Wɔ kɔc ë cök, ka cie cök. Aa lanhden ë cuk wɔ röt duɔ̈ɔ̈r dui, wɔ pɛ̈i. Luɛl akë lueth kë. Ëmanë abï jäl guur al. Ku an jam ë nyin thɔɔt ë tïŋ. Ku ë nyin aliɛɛr ke jam ɛn thïn. Na tɔ̈ liɛɛr nhial, ka jiɛl akuëëi, ku aliɛɛr ka lui. Na liu, ke ka ca tääu. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Amen. An cï piɔ̈u miɛt acan ca bɛ̈n wei yiic, wën miäk, në cï jam wën Awuur Mawel, ku jam wën Kuai, ku luel Athɔn acï bɛ̈n. Kënë en ka cɔl dhil röör wën. Ɣɔn ë wäär yiënydiɛ̈, tɔ̈u en ë wäär yiënydiɛ̈. Këdɛn ë dhiɛl thïn, acie geer nɔm, ana luel këdu ku tɛɛr ke yïn ka dhil tëde piɔ̈nde. Kënë ka ca looi mɛnh en. Wek kɔckuɔ, UN kɔc miɔɔcë, aye gɔl cï man wën gɔl thɔn en. Ë organization cï rɔt man ye kënë. Ku akënë ku lɛ̈ŋku wopiɔ̈ɔ̈th, ke ka bï kɔc juëc kɔ̈k abï ke kony, ka cie ke kɔc tɔ̈u tɛ̈n. Atïŋ cï ke ye wony, ku kë tɔ̈ thïn abï lɔ biic. Ku akënë acan en leec. Kë ye yiën kɔc, arëk thɔn guɔ̈r, arëk cï we tëëk cin ë tök ku rou ku diäk ku ŋuan. Ee kë ye miaac cït ë kënë yen ke kɔc lëu. Ku akënë acan en leec thɔn ke wäär yiënydiɛ̈. Lony cï looi, ë ba nyin aa tiit ba kɔc cak ke kuany, bï ke ya kɔc piɛth, ke ka ye rinku ca lɔ tueŋ. Mïth cak ke kuɛɛn, wäär aa ke yök, raan ŋiɛc ë Lual, wën thiin ë cɔl Biɛr Deŋ. Biɛr Deŋ, cɔl Biɛr Deŋ aye, Biɛr Deŋ. Raan kulɔn wëu, gam wëu ke nyan lɔn. Ee, cɔl Biɛr ŋa? Kɛn tïŋ. Ba kɔc kuany kɔc wën cie rɔ̈ɔ̈t, na cï raan këdë ke luɛth arɔ̈p ɣɛɛr, dëŋ raan ë cï kuei këdë arɔ̈p lɛ̈ɛ̈r marɔl. Ka riääk kuɔ̈r ë tën. Lazim ba kuany kɔc käŋ lɛɛr. Akënë, acan leec ŋa cï ke kɔc ke ca piɔ̈ɔ̈c, because aa kɔc käŋ ɣɛɛr. Kënë yen ë looi. Cï man wäär cïn ë luɔi ke kɔc, ku na dëŋ raan cï këdë ɣɛɛr, ke ye dhuöör cï yen en ke rin ku riɔ̈ɔ̈k yï raan. Ku raan këdë ɣɛɛt, yen ë lɛɛr. Ku akënë, lë ba nïn leec. Wek kɔckuɔ, miɔ̈c, bï kɔc miɔɔc, kɔc aa ke miɔɔc ë kë cït kan cï we lɛɛr tueŋ, ke we aa thɔ̈ɔ̈c, ku yak Bor, ku yak paan Bor ëbën, acï thɔn acï looi. Ku miɔɔc wodhie, akënë alɛɛc cän en. An kën ŋääth de piŋ, ku woi jam wën ë yen, na ca yök, ë ka yuɔ̈u, thɔn cï ruɔ̈n, ku wo leŋ kɔ̈k thii ku acan wo riëëc. Ɣɔn, amit guɔ̈p, ku ke mathɔn. 1979, acï lɔ paanda, anda Awulian ke cath ke mamade, wën thiin ë cɔl Ayiɛɛc. Alëk ke ku yek nïn rou, ka cä juäk ke dɔm, bï ku dɔm ajuäk wook. Ya thun dun ɣöö, cä juäk bɛ̈ɛ̈i, cä juäk bɛ̈ɛ̈i, cä juäk bɛ̈ɛ̈i. Acï guɔ̈p bɛ̈n miɛt, acïn mɛnh cï bɛ̈n thou paanda Awulian. Këde ka piɛth arëët ka bï bɛ lɔ. So, dɔm ajuäk ke ɛn ku lɛɛr ë thukul yic. Lɔ mïth bɛ ya ke thun dun ɣöö, ŋa, acïn mɛnh cï bɛ̈n bɛ ya juäŋde. Imana, amit guɔ̈p, aka ku bï piɛth abï luɔi week. Ke wɛ̈tdiɛ̈n aa ke luɛɛl arëët ë dïïtë. Because ŋɛk ë cath ke Nhialicdu. Amiɛr guɔ̈pduɔ̈n ɣɔn, Acï wo bɛ̈n, buk bɛ̈n miɛr, ka cïn kë cï bɛ̈n liëët tuɔl ke, kë cäk ke bɛ̈i, acï bɛ̈n tuɔl ke kë piɛth. Ku raan cä juäk dɔm aye lueel aka cï ɣɔɔl, ku raan kën ajuäk dɔm aye Jiëëŋ lueel ake tuɔɔŋ. So, wo kɔc ɣɔn wo cï bɛ̈n ɣɔɔl, acïn raan cï bɛ̈n. Wa wɛ̈r, arëk a luɛɛl ɛn en, ku luɛɛl ayï mit guɔ̈p, ku yï mit kɔ̈k ka bä ke looi. Wa wek kɔc kuɔ, ya, pärkï thɔn, ku dï cï raan piɔ̈u dhiau, ku lueel, man cï thɔn la, arëk akën mɛnhdiɛ̈ miɔɔc, arëk akën akuɛɛn. Mïth ke Juëët cï ke kuɛɛn, ku mïth ke Junub cï ke kuɛɛn, abï ŋɛk ke bɛ lɔ kony ë kunyde, yen ke kuny ë thɔn, ku acie bï we kony. Ke kɔc kɔ̈k cï ke kony, kek abï kɔc kɔ̈k bɛ lɔ kony. Acie yï nɔm yïn kɔc kony kedhie, raan cä kony, ë raan dɛ lɔ kony, ku lɔ raan ë raan ë kony, yen ke ya thök de piny. Ku week, we cak leec, ɛn cɔɔi Biɛt Tiir Ajak, Ajaŋ Awuur, kek aa rin ciɛth. So, alë bä ke lɛ̈k week, aca raan kuc aguɔ bä ŋic, yöŋ an bɛ̈n kɔc ëtɛ̈n, cie kërë tui ɛn bɛ̈n, ku acie kërë Greater Bor ɛn bɛ̈n, ɛn bɔ̈ ë ke cɔɔi ruaai, ke cɔɔi riɛm, yen ka bï ɛn ëtɛ̈n. So, ku acïn kë tɔ̈ thïn. Ɛn muɔny Juëët man, ye köölë, ku raan kɔ̈k Biɛt Guɔ̈r ye köölë, yen ke wɛ̈t kakën. Ku an cï thok ëtɛ̈n. Në luɔiden yic wäär yen lɔnden ya successful, ai kɔc ŋuɛ̈n ke cï ke kuany bï kën lɔ ka tïŋ. Ku ka ke kɔc dïr Wumur, ku ka kɔc dïr kuat në ya, ku kɔ̈k ka kɔc dïr ke Jalë. Ku yen ë cie corruption ya dɛ, agut cï kɔc kɔ̈k ke tɔ̈ cän cïn interview cï looi ɣɔn ë jäl lueel kɔc ŋuɛ̈n kɔ̈k cï röt commit. Cän aa raan be kul bɛ muɔth arëët ka ber bɛ la lɔ ku le ku piŋ kɛny ku jiël ku lok ka juɔ̈r woi. Kɔc ŋuɛ̈n ke tɔ̈. Gɔl wɔ yen ë wony kënë, a wɔ ka ke gɔl en wec. Ku na ɣɔn cu wec thöl, ke kɔc thiëc, ku Lual Akuany, yen yïn bï lueel yen ke kɔc. Ëtɛ̈ɛ̈n, wɔ kën kë wën ya kë bï raan guɔ cam, akën raan tääu ë piɔ̈u. Yen ka cï wɔ tɔ̈ thïn, kënë ye thäärä, cïn raan tɔ̈ tënë, ë ɣööny gɛ̈ɛ̈k, cïn raan. Go Nhialic wɔ ka kony, wɔ ë tɛ̈c abac ëtënë, Nhialic atɔ̈ kenë wɔ. Go kë piɛth de wäär yen raan rëër ya, acän ŋö nyic raan ë këde raan. Ka na cä gum, ke këdu, ke këdu acïn kën ade ke diir yïn. Go yen, wäär cïn aake cï kɔ̈ɔ̈c cïmënë, ya kë piɛth ëmën, ke cïn kɔc bɛ̈n tïŋ, ke cï kɔc bɛ̈n tïŋ. Na cä ku ya kɔc cï tap wäär, ke ke bï ciɛ̈t ëmënë, ago rin ke jaŋ lɔ, go ke tïŋ, yen ke cɔk wä rɛ̈ɛ̈r. Ku man ë raan cɔl Thɔn, ee kë piɛth ë rin ke jaŋ lɔ acï ke jam nhial. Ë thiëëc ë kööl wäär, ku luɛɛl aloi këdun ë nhial ëdë, ke ke bɛ̈n yöök të thaa wën ye ke nin, thaa wën ke jɔl mïth cï jiël. Go jäl liu ku jiël ayuöök. Yöŋ yïn ŋadï guɔ lueel ake tuany yen ke kaar bä nyiic, tɔ̈u ëdë? Go lueel ɛn tɔ̈, acïn kërac. Ke ka juëc acï ke bï jäl lueel. Ye lueel man ɛn, rin cä tɔ̈ Amerika, ku kë ca looi ëtï, aa rinkuɔn. Wa jäl lueel ayen ke kë piɛth. Yen acï raan lɔ të cït tënë, ku bï kë cït kënë bï looi, nɔŋ kɔ̈k kɛn, anɔŋ kɔ̈k kɔ̈k cï lɔ yïk ë juuri, ku ke ka kɛn a ŋic piny la diëk miäk abï döŋ ke ɣön kɛn piny. Akënë, ayan Thɔn leec, na cä ku ŋadï man wɔ cï naŋ raan, man cïn ë tuöömë, wɔ cï naŋ raan, ya na tɛ̈i raan ka cï be diɛɛr. Ku wäärë, ee ye raan nin ke lɔ yïth käth, acän ŋö cïn këthiin cï kuöm, ku acïn raan tɔ̈ tënë, ee paan ë muɔny Pale yen ke tɔ̈ diäär ku ë cie rëër. Go yen, ee Nhialic ka buk leec, acän bï Thɔn, bï cä piɔl guöp, ku be këdɛɛnë bï tim, acän bï rin ke jaŋ lɔu ku rin ke Juëët bï tïŋ. Ee cä ke leec. Shukran, yïn cuk leec arëët. Ajaŋ Amilɔn ë kërë në nɛ̈k, Ajak en ka mama diɛn ke kun Ajak, bï Ajak, Ajaŋ Amilɔn, bä bal Ajaŋ Amilɔn ja kuëë ke duan cï lɛɛr. Man mama diɛn ke kun. Amith ka mel, amel Lual Biaar. Man nhial kar, luɛl atur nhial luel an tɔ̈ thïn. Ka raan thïn na. Wan ma Thɔn Guɔ̈r, yïn ca leec arëët, yïn ca bɛ muɔ̈th, yïn ca loor. Kɔc dït ke baai kedhie, nɔŋ kɔc kanitha, kɔc baai, jɔl kuai, ku diäär, ku wänmäthkiɛ̈ cï bɛ̈n, ku ca kek leec arëët, an cï bï jam arëët. Në nɛ̈r ke cï lɔ yap kenë tɔŋ cïn teet koor, nyaŋgërë kɔn cïn teet koor. Go lɔ wei, acïn nɔm wɛl de lɔ kurak muɔny dɛ̈ɛ̈r. Go lɔ wei, yök dan ɣɔn cɔl lɔ̈ɔ̈c, go lɔ̈ɔ̈c, go thɔ̈ɔ̈r, go tɔŋ go dhɔ̈th, ku yöör ë lɔ̈ɔ̈c yic. Go lɔ̈ɔ̈c, go ruëëc arëët. Ku jɔ lɔ jäl, go thok jäl thany, ku jɔl, ŋic nyic wën, muɔc wën, lueel ke ca läl dït diɛn, lueel ke ca luɛl. So, ke yan kënë lueel, an ee bɔ̈ ɛn kë rɔt juëër jam. Ayom Deŋ Awur ke cï wa yök ɛn, go ɛn yɔ̈ɔ̈k lueel, lɔ̈ŋ atɔ̈. Wa cï bɛ̈n Juba, wek wän mäth athɔn, go rɔt bɛ̈n, wala cï thɔn bɛ̈n, wala thɔn ë bɛ̈n. Gua lɔ ɣɔn nɔŋ cï luɔi. Ë jäl, an, ya Gäräŋ ayï, Gäräŋ ayï riääk, wek rɔt bɛ̈n ë cɔl ë lakin, jiëlku. Kɔn guɔ̈r nɔŋ lɔ̈ŋ looi köölë, ku akaar guɔ lɔ. Guɔ lɔ yic, kër pan nɛ̈t aa yak cak kɔɔr, an, cï kan lɛ̈th në tueŋ, ku an, kë bï lɛ̈th kërou, jäl ka luɔi ka bä ke waan wɛm. Manë, kë nhial luel ka an, bɔ̈ an, kë rɔt juëër jam, ë ca läl dït diɛn, ë ca luɛl. Ka bä ke lueel, ke cïn deet koor. Kaar bï we lɔ̈ŋ we kɔ̈k kua bä lɛ̈k week, alë bï raan däŋ ŋiɛ̈n ëmënë, ku lueel ma ler thɔn abï kë cït kënë looi raan cï kuɛth arëët. Lakin akën kuɛth, acan ke yan lueel aya raan töŋ kɔ̈k ë tɔ̈ America. Ku jäl bɛ jäl America, jäl bɛ lɔ Australia. Raan töŋ kɔ̈k ë lɔ America kën thɔn. Kë cït kënë akën looi, kën looi raan tɔ̈ America. Ku akën looi kën raan cï kan kum baai, an cï advisor në governor Thorou. Ku an cï amëë, an cï luui wan akeny dït kënë, akeny dït lueel uncle akeny apar ë yit. Aliu kënë. Lakin acan bï raan nɔŋ kë cït kënë an mutakit. Ë lon dït paan America. Cïn wëu tɔ̈, wëu ke looi jäl tɔ̈, aliu, acɔl du pɛ̈i ke rou, cɔl du run ke rou, ku cie nïn, ke cïn kë lëu, abë kënë abë lëu. Diŋ nɔŋ kɔc cie cïn dhiaŋ maar kënë keek, cï man looi në ke manism ku naŋ ke wën kony. Kɔc ke ka ke cïn dhiaŋ maar kënë yen. Ku can bä kën cït kënë yök, adhëm a raan nɔŋ alak apiɛth. Cï pial. Ku kaar bï we lɔ̈ŋ, ë ba lɔ̈ŋ bï thɔn bï guɔ̈p pial, cï man cï we ŋïn cï man tɔ̈ ɣɛn ke kɔm waai. Ke kɔn na cï guɔ̈p pial, ke kënë, ka cïn kë looi thïn, ka dɔ̈ŋ lɔ ke woc ku cïn kë tɛ̈ɛ̈u thïn. Ka piɛth bï nɔŋ ka tɛ̈ɛ̈u ke thïn, na cï thukul cï yic. Cï man ë dɔŋ ke kënë man aca guɔ ŋïn man akony ɣëla. Na ber thukul bɛ yït ënë na ka kony ɣëla, na looi pan akëm ka kony ɣëla. Na ye raan dɛ cï guɔ bɛ̈n, ku acïn wënden tɔ̈ nyin, ke lɔ ke kony tɔ̈ mɛnhde lɔ kuën abac. Ke ka yen ka cït ka yen ke bɛ̈i. So apiɛth bï wɔ lɔ̈ŋ, can bï thɔn bï guɔ̈p pial. Ke rou bï wɔ lɔ̈ŋ. Paan America töŋ det piɛth ënɔŋ en wɛ̈ɛ̈r en bɛ̈i kedhie, yen piɛth America, wɛ̈ɛ̈r en Australia, wɛ̈ɛ̈r en UK, wɛ̈ɛ̈r en Canada, wɛ̈ɛ̈r en ɣɔn kɔ̈k kedhie. American aa generous. Yan, aa kɔc wën kony, aa miööc. Anɔŋ ë kɔc bï wën miööc, na ca raan kääk piny, Nhialic cɔk gup nɔm wën raan piɛth. Ku jam wën ye wën raan nɔŋ mäl ka kony. Ke töŋ tɔ̈ America bas, ku aliu ɣɔn kɔ̈k. And that's why in America cɔl land opportunity. Lɔ ke paan nɔŋ can yïn lɔ ba opportunity lɔ ba kääk piny, alɔ yïn ke paan töŋ lë bï lɔ ageni yïn kuk. Na pääc miäkdu yïn pääc cï kuɛth. Acie këdu, yen yï cɔk kueth, yïn lë ba raan ɣäl piny America, raan nɔŋ piɔ̈u bï kony bï konyi. Ë rɔt looi nɔŋ kɔc juëc agut yen rɔt looi wän määth. Cie raan acïn abï kuɔny agut bï thök jama. Kënë ka nhiaar bï wɔ lɔ̈ŋ bï thɔn, bï Nhialic bï käŋ nɔm raan America. Raan wën lë bï kuny, bï wony yiic. Bï looi acan man cɔl African Sunrise, African Sunrise. Bï ya man wën bï wony, bï luɔi. Kënë ke lë ban jam thïn. Yen ke lë ban we lim wek kɔc dït bï we lɔ̈ŋ. Ku wän ma thɔn, yïn ca leec, lon ca looi, ca lɔ bï Nhialic tɔ̈ kën yïn, kɔc dhiɛl wɔ ber jam alec cïn occasion cïn thök, an bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n rin ke wun ku wa jɔk jɔk. Wël cï abï cia. Kë ca looi yïn thɔn, acï cït ka bï la duk roor. Ka ka jal mat këde jalë. Jalë wɔ cɔl thiëëc baai tï, ku kënë wɔ bɛ cɔl thiëëc bɛ diëëŋ ënë. Kënë ya lɛc ënɔŋ yïn. Go lɔ ku cä wën ë, ya luɛɛl atöl lɔ ku bɛ̈i. Ku tëdun jɔl yïn yök piɔ̈u thïn. Ee kaar ke lɔ tääu ya. Gum ka kueth, ke këde. Ke bï we lɔ̈ŋ, ee ba lɔ̈ŋ ye ë thɔn. Bï liemde bï piath. Na le Amerika tïŋ, ku nɔŋ kë ye thiëc, bï rɔt aa tïŋ rin ke Bɛ̈nydït. Amin. Amin. We cä ke muɔ̈th wedhie. Amin. Ɛn wën aa käŋ aa wun thiaar ɛn muɔny Gɔ̈k, ɛn muɔny Abaŋ. Ke kɔc kuc aa. Luɛɛl ëlä, jaŋ riääk cï tɔ̈ ënë man. Nɔŋ lɔ̈ŋden cï lɔ thïn. Wɔ kai bolith ke kɔ̈k. Kakuma. Ana jaŋ riääk. Yïn thɔn, të cï yɛn të tök ë muɔɔr guöp, tuɛn maŋ ke jam aya, cïn kë ba juaar thïn. Kën aba jäl. Wek pan nɛ̈ɛ̈da. An ee cɔl mɔny juëët man. Kɔc ke dït cï kɛn. Agut man cuɔl ɛn wei. Aluɛk acïn tëdɛ cie lɔ thïn. Ka col juëët. Anyam ni we mïth ke nɛ̈r kuɔth. An ee cï kuay ë nɛ̈r ë cä yɔ̈ɔ̈k lɔn tɔ̈u yen, pan en dɛ cɔl Bërɔk ŋö, tɔ̈ yiëë thok ëtï. Go tuɔ̈c athkërde, wël bär ba bï lɔ jiëc yic. Ku jäl lɔ yöök kënë yï Biaar Jau Jau. Wala la kuay, wala la tät de pandu. Awär kë piɛth ba yök. Kë ye looi Giric, acï cït kë ye looi yï Cin. Na laar jiëc yic man mïth cï akor, ku aŋoot Kakuma akaar ba ke luɔ̈i baai, na bïk ke nyuc pïïr den yic. Acï bï ye lueel, go wɛ̈t ke lueel ake yen ke tëde. We wut pan nɛ̈ɛ̈da, yïn thɔn, yïn tɔ̈ dhïm cï riääk, kɔc aa nyic ke kɔc aa riääk. Na nɔŋ kɔc thii ke yök ë tɔ̈ piny, ke we märkë. Kɔc kan mat ke lip, ke ke looi ca lëu. Man tɔ̈ yï kuay ake, yï kuay marur, yï wäl, abel. Märkë wek kɔc tɔ̈ riɛɛr cï rɔŋ tïŋ, we lëu kë luɔikë. Anen ke wɛ̈tdiɛn ban jam kënë. Bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. Amen. Aya kënë kuay. Nhialic pïïr. Thiëëc Nhialic pïïr. Amen. We ca leec, wa abun, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. We ca leec ya, we juëët, we ca ba cɔɔl yïn, gɔl meth ku raandït. Thiëëc Nhialic pïïr. We ca leec rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yïn thɔn, cïn ka juëc ba lueel, muɔ̈ɔ̈r ë cï keer. Akon ë cï keer, bia aŋäth ë jɔɔk. Man yïn ke paan Ajuën can akën thiëëk ɣok, duëër Majök tök akën thiëëk ɣok. Ku ya Aliɛɛr kënë aa thiëëk ɣɔ̈k. Ku yï Mabiöör kënë Majök kek aa kën ɣɔ̈k, ku cäk ya dï ɣɔ̈k ke kën miɛt. Yïn ca leec, mɛnh nyankäi. Ë paan ɣɔn yɔ̈ɔ̈t en wei, ee kuc man nɔŋ ë raan bï döŋ, kë cï Gäräŋ bï looi, man tɔ̈ en tiɔɔpë, cï bï lueel kuɔ̈r ke mïth ke thukul, bï ke bï la thukul yic. Yen ka cïn wo bï kur, cï kënë bï la nyuɔɔk luɛɛl, kënë adhiac bɛ̈ɛ̈r man, yen ke kɔc moc piac man, kɔn le peec. Thiëëc Nhialic pïïr. Ku kënë piɔ̈u bï la riɛɛr abï lɔ. Na lakï piɔ̈u, ale Gäräŋ piɔ̈u naŋ dɔ̈ɔ̈r, yen ka cïn wo bï la laar Amerika. Ku le kënë kuany yic, le ri jiëc yic. Ke yan lueel ayïn, an de cï Gäräŋ man tɔ̈ tiɔɔpë. Nïn kën we ca kuany ke ɣɔn ë ca thok jiëc yic. Kan ba ye kɔc thöl, ku kë kɔn looi Gäräŋ ee kë piɛth arëët. Na week man ee kööl, wä cuɛ bï lɔ nhial ee kë piɛth. Kë ca la bɛ̈i cie kënë, Kë ca bɛ̈ɛ̈i cie kënë, ku kën juënde ca ŋïn, ka bï dhiac ke ŋïn. Bï ŋïn, ku bï ŋïn man ya ke thɔn. Thɔn ka cie kënë bɛ̈ɛ̈i. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Nhialic abï tɔ̈ kenë yïn, man cï wɔ bɛ̈n, yïn bï jɔu riɛɛr. Yïn bï ye riɛɛr dïït ë Nhialic, ke kɔ̈k abï ye riɛɛr. Cïn adhuɔ̈ɔ̈ŋ nhiëër ka miäk, ke ka naŋ mɛɛndhë bï piɔ̈u la wel cïmandun. Kanitha tɔ̈ jal ëmën, kanitha bï wën ë Majök. Alɔɔr man wäär yïn bï them la jal aba la yök. Ye dëu, ke këdï la tuuc tuuc. Kë ca ba bɛ̈i, ca tääu Madiŋ tïn, aka kën la jur yiic, abï dhiac kë la tuuc tuuc jëk tï. Meth ku cï piɔ̈u la riɛɛr, yïn kën la luk ëmën, yïn kën la yiën yeth kat, thiɛɛi Nhialic pïïr. Ku mïth kɔ̈k aa la yiën yïth kat. Aka bɛ̈n, aka tɔ̈ tïn man agut kɔc ë bun ya tïn, ku amat tɔ̈ tïn ŋäthi, aka kep kɔc. Ake lek bɛ̈ɛ̈i Amerika. Ku cä la bɛ̈i. Ku cä la bɛ̈i ë këde juëët, ku ke këde, ku ke këde athɔ̈ɔ̈c, ke këde awädä, ku ke këde kööldä. Yïn, Nhialic në ye atɔŋdï lueel, bï tɔ̈ kenë yïn, ku abï jäl dhiit yic. Jäl dhiit yic, dhuŋ bï dhuk en pɛ̈l këdun yïn nhial, në yï ca lueel yï du rötdun, en ke miëth. Ku kënë abï dɛɛm kënë. Ku rötdun yen ke pïïr athɛɛr. Kënë acï wɔ leec, man ë wek kɔc Nhialic, läŋkë. Jalkë lɔ, yïn wën thiin ë ye cɔl wën Atɔŋ, ye cɔl ŋa wën? Wën Manyuɔn. Yen ko, yïn ca leec baba. Jɔt. Yïn bï Nhialic abï thiëëc. Këde ku cï lëk raan ya looi këdiën. Na yïn ë majirim dɛ̈ man ë kën ke yök akë. Ee kën ke yök. Awël ye ɣɛn ë jal yiën ke wën tɛɛdë, ca la tïk tën wɔ ke ca la nuɛɛr. Ka la ke no, ë cï la yäi ke cïn nɔm. Ku man cïn Nhialic cï yiën piɔ̈u döör, yen ke kë cïn kën lɔ̈ɔ̈k looi. Yïn bï Nhialic jɔu ya we bï lɔ tök. Man kën we cuk dhuɔl lɛɛc, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït la jik. Kɔɔr ba bɛ̈i bei adï ku ka dɛɛi Amerika, ke bï yïn a jɔndu bei ke du yï tök piny. Adɛɛi Amerika ka lueel ke kënë aben ke daai alë thïn. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Yen we ca ke loor rin ke Nhialic we kɔc ŋeer tɔŋ Maluëër ke kɔc akuma ke juëët. Amen. We luɔɔr keek ya ke we kɔc Nhialic. Amen. Në guëër cï we kën guëër. Yen ɛn lec, thɔn alɛɛc thɔn guɔ̈r, ku ye thɔn akon ayuën. Ku raan bï alɛɛc jäl dïïr nɔŋ en ee raan cɔl Jɔk Ayiɛɛi, athiɛɛi Nhialic pïïr. Kë ya lɛɛc dïïr nɔŋ Jɔk Ayiɛɛi, Jɔk Ayiɛɛi anɔŋ wät amäthken ë nɔm, ku ka cïn ke mɛ̈i ke lɔ̈k kony aa ke jël piny nɔm ke ke kën thiik. Atïm en ke ke tɔ̈u wënde ënë, cï tääu nyinde yic manë. Yen ke caŋ guɔ̈r, yen ke ke tɔ̈u wënde yen ka yï cɔl thɔn, acï tääu nyinde yic. Ku jiëër aba wël ku jiël thiik tiiŋde, athiɛɛi Nhialic pïïr. Ayɛn ke kan ya jam ë tïï ku acïn mɛn dhuk, göör aba wël jɔɔk, ku lööm wën ë mänh, yen ee dhïth en ber paande la kɔ̈ɔ̈c, athiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Ke yan Jɔk Ayiɛɛi leec, wën ë mänh cï tääu paande, na jiël paan jɔɔk, na jiël ba kuöc lɔ̈ɔ̈k looi, ke ka cï ber a jɔɔk kënë, ke ka jɔl a wën ë mänh cï tääu paande, yen ke paan jɔɔk jäl ba kuöc lɔ̈ɔ̈k looi. Ayen yïn Ayiɛɛi, paan jɔɔk ka, athiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Jɔɔk ke mɛ̈i kony, bɛ̈i ke kɔc Ayiɛɛi yiic kedhie, ku na löŋ many paande löŋ riir, ke ka jäl kueen yïn. Man paan jɔɔk ka, yïn thɔn, yïn thɔn yïn cï këpiɛth looi, man yan jɔɔk leec ënë, në jɔɔk kën mɛ̈i kuɔn kony, we yï guɔ̈r, yï atïm, ë cï dhïth abac këpiɛth looi ënɔ, yen ka yan jɔɔk määr alɛɛc cï ya. Bï Nhialic thieei tëden cïn thou. Acïn ka juëc bï ke lueel akööl ë cuɔl. Wën dhël yic bɛ̈ɛ̈i ɛn, ɛn jam yöŋ ye mɛnh nyankëi wo cɔl liep thok, ku ye cï cɔk kɔn looi, ye cï kër mony biöŋ. Na miäk jäl aliep thok, ke ŋëm ke ye këdït cï looi. Na jäl abɛ̈i, bɛ̈i ku ya laar ë ɣööc yic, wa ka nhiaar, ka nhiaar piny, piny të cï puur yen ka nhiaar luɛɛl a piny tënë ë miëthë ya. Piny të cï puur, luɛɛl ke miëthë, ku jäl aŋɛ̈n ɣööc. La piɔ̈u yum, ka ca bï luɛɛl ke jäl të ye kë cïn cɔl liep thok. Na ye miäk kɔ̈k ben ke liep thok, abï Nhialic ke jäl ba kɔɔr të cïn e yï. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Atɔ̈ ya. Yen, kë ca lueel nhial, yïn Thɔn, aca lueel nhial, wën thiin tëët Manyuɔn Kuɔl, aca lueel nhial, ka acïn kë kaar nɔŋ en arɛc, yen ka nɔŋ kë kɔɔr akɔ̈. Yen ka yen cieŋ jau tueŋ. Man ë wɛ̈ɛ̈r, ë wɛ̈ɛ̈r piɛth arëët kan aca lueel. Ku ke wɛ̈ɛ̈r piɛth ba lueel aya. Alueel, yïn Thɔn, ɛn bï dhiac ëtɛ̈ɛ̈n, ɛn cak apakana, ku ca yiɛ̈n amiäk. Ba wei miäk. Ke piɛth aca yiɛ̈n ɛn. Acie yen be wei, yen acï kɔc tom ala kuur kɔc be wei, ku jël wei ba bɛ̈ɛ̈i bei. Ku riɔu en kë kɔc cie kënë looi, ke këden kɔɔr ke kënë, amuk yïn amu wɛ̈ɛ̈tden, athiɛɛi Nhialic pïïr. Neŋ de bï yï, ke yen ka be yï. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Yen ke caŋ ŋadï man nhial. Yen ke caŋ Mawɛ, cie yen ye ŋadï mandït nhial. Lual yen ka yïk en yau. Yen ke mandït yau. Ai, ka ke abï Nhialic ke ye thiëëc. Amɛ̈r ke yen ke dhiëp, ku bï Nhialic thiëëc rin ke Nhialic, ku jamdiɛ̈ abï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n. Amen. Wek ca muɔ̈ɔ̈th, yïn Jiɛn cï guëër, ku jël a kɔ̈k Nhialic ëbɛ̈n, ku jël a week, wek shabab. Yen kënë ya. Daai ku yen ya wek, wek kɔc tɔ̈ kɔ̈u, wek aa kɔc gär, wek aa gɛ̈k nïn. Manë yen ɛn jamdiɛ̈ acï bï dït. Lual, aye kur bɔ̈ lueel, raan aye leec ke pïïr ago dɛ mat. Yen alɛɛcdu ka ca piŋ. Ku ke yï jɔɔk lueel, alueel ka nyïïr, ke ka ke cien ya cam. Man wën le thɔn kɔc yök ë dhoŋuan, ku le yï bɛ̈ɛ̈i bei. Na ee ke yï jɔɔk nyïïr leec, ka jɔl yï nyïïr thiɔ̈u de ku yïn meth ë wan yï ke yïn meth. Man yïn ca leec ya, ee ke yï biar ë nyan kɛ̈i lueel. Ë raan aye yiɛ̈n këde raan, ënɔŋ kɔ̈k kɔ̈k na yiɛ̈n raan këde tënë ka cï yen wär ɣɔn. Acän kënë, ku naŋ thiɛɛk aduundä tɔ̈ yic, ke ka yï looi ku lueel ke da. Ke da, abï piny thök ke da. Nyan cien tuɔɔm, alɛɛcdu ka waide. Wek kɔckuɔ, ke yïn ë jaŋ lɔ ku jël aa raan cï bɛ̈n, ka ŋa looi ke ke lɛ̈k wun ë man kɔn. Ë paan Ayiɛɛi, jɔt ë tiiŋ wën biɛr Ayiɛɛi. Ku yen kek looi kënë tënë. Ku jël aa kënë yen jɔt Makuɔl Luaar rɔt tënë kën Ajaŋ Riäk. Yen man ë kënë, an tɔ̈ an tök guɔ̈p man. Tiŋ bï Mathiäŋ, man këde nyan Acol alɔ ke tem wei man. Ë kënë wɛ̈ɛ̈r abï tɔ̈ ya. Kë tɔ̈ yïn thɔn guɔ̈p. Nhialic atɔ̈ kenë yïn. Man, tɔ̈u en piny jɔɔk man, raan nyic ke cï jäl man, ke cïn kë cï lëu, aya yiɛɛk, aya yiɛɛk Mawɛl. Ku anyic yïn, ku anyic ca. Ku jël aa mɛ̈thëden wäär ënë, ë cï laar paande. Man, raan bï tëde thueet, abï jal aa këde kënë. Ya yiɛɛk yen bï muk thul ya de të cï thɔ̈në, bï thueet, ka ye yïn, yïn raan cï lɔ, bï të yen ye kɔc kuɔny, ke ka kɛn bɛ thueet man aca ŋën. Aman, kë ɣɔn ya lueel ka yïn thɔn, Luɛɛl ë Thɔn, këde ku ca ye gɔl, ke ka yï dhuɔl piny, ku kääŋ ë ka. Ŋön ë cak a gäk luaŋ Akuɔk wutic, ë ke bï ya lueel aa, ya ka bï cie luaŋ Akuɔk wutic. Manë, ɣɔn ya lueel ka mɔ̈u yï cin thïn. Mɔ̈u yï cin thïn ku Nhialic. Nhialic yïn ë yïn ba tääu ya, ku ba mat wën ke kɔ̈k, abï rɔt dhuɔl piny, cïn adiɛɛr tääu nï man cïn tuɔɔk, cïn adiɛɛr. Manë Nhialic abï ke kɔc cï guëër, abï cɔɔl. Aye nɔm ke jäl döŋ. Manë kënë ka, këde, kë tɔ̈ ke yïn wun cï bɛ̈n, kënë alueel akuëër riääk. Ka ke runë, në cak a jam manë, ke ka ye gɔl ë lɔ̈ŋ, ku bï guur ë lɔ̈ŋ. Ëmanë agɔl ë lɔ̈ŋ, ku ka bï bɛ guur ë lɔ̈ŋ ë. Yen ë kööl wäär, ajuɛɛr ë cï rɔt looi, na looi ajuɛɛr rɔt, ke jɔ lueel yïn biaar jɔt rɔt man ë lɔ̈ɔ̈r. Na jɔ rɔt jɔt ya ba bɛ̈n tɛ̈n, ke yen ë yïken, alɔ cï wëu acï ke tuɔɔc, wëu ka cuk bï cam. Ë kënë bï kan ë lɔ̈ŋ yic. Bï kan ë lɔ̈ŋ yic, acan bï Thɔn cath, ke lääu, aɣet tap en ë dhuɔl piny. Wek dhïnda, ee yï kënë lueel biar tiir, manë cuk rɔtdu biar tiir. Kë tek manë, abï tɛ̈ɛ̈u ɣööt thook, bï tɛ̈ɛ̈u ɣööt thook. Acak a paan jɔɔk ayiɛɛi, ka paan ayiɛɛi biaar, ke ka cï lëu, ke ka cï lëu. Ku na le bɛ̈n miäk kënë, ku luaar ë jiël Mawɛi, ɛn cï bï jam Mawen Gol, cie cök jɔt në ɣöny yiic. Abï rëër thïn, aɣet tap en thök. Arɛ̈ɛ̈r thïn man ë wul ëlë. Yen ke cuɔɔk na le bɛ̈n ya, ë kënë acï aa këdë. Ke kënë, ke bï raan niɔp, raan niɔp, raan lɔ tueŋ, kakë kek aa ya kuɔny. Na cï bɛ̈n ke këdïïtda, ku jiël aa rinkuɔ, ku jiël aa rinkuɔ. Man yï wɔ lɔ Juba manë, paan ë tɔŋ anëët man en ke rathada. Akek këdïïtdan cï tɔŋ anëët acï looi. Ë na cie kënë bɛ bɛ̈n ke ke këdïïtda. Yen ɛn, ɛn bï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n lɔ̈ŋ, wek wunda, ku wek kuɛɛt cï bɛ̈n, ke buk lɔ̈ŋ, bï kënë ya kërë kööldä. Ë kërë kööldä, wɔ ke kuc acie. Ku acie ye lueel ana cï këdä looi ke lɔ ɣet, ɣet cï kööldä. Na leer ɣet cï kööldä, ke kërë kööldä lɛ̈ŋku, ke piɔ̈nda bɛ̈n, yïn jaŋ lɔ, wɛ̈t ya kɔc. Yïn Lual, ë ca lam a jam. Ë cɔl ŋa? Yeah. Mayom Alira Guto. Mayom Alira Guto. Ëmɛn kuc dɔ̈ɔ̈r. Okay, okay. Ee, yeah, thank you. So, Nhialic abï thiëëc ba bia cï dhuɔl piny. Man tawali, cï nɛŋ tawi. Cï tuŋdït acï wɔl arëtic ku ke tɔ̈ ke cïn ɛn jari. Ba të kë cï la yök, ka bï tau lɔ̈ŋ abï na bï kony. Ee, yök bara min ɣööc cï tënë. Bara min ɣööc cï kë jara looi man ajal a ma cä jara cï röt gɔl ënïn. Okay. Ku ka yï wɔ dhiɛc wɔ Nhialic lɔ̈ŋ can bï kɔ̈th ku tum ba dhiɛc ke looi can anɛŋ ke buk dhil bɛ yök ciɛl tïn. Të kɔn jam. Anaŋ käŋ ke rou. Nɔŋ raan akuma tɔ̈ ënë. Kɔc ke wilaya. Kɔc akuma kedhie. Akuma ke cï jäl bɛ̈n. Raan ke kënë yen ke yan ani cɔl ne yïn Lual, ŋadë. Raan akuma ke kënë. Yen ke mudir. Kuɔt ka. Mudira cï bɛ̈n. Ku ɛn, ɛn ë kaai de jiëc, ku ya raan ruääi. Wän ë kɔc. So na liu, ke ɛn jam on behalf de akuma, ku jam on behalf ke ɛn ye raan de thɔn. Lɔŋ de akuma, acan bï bɛ lɔ thïn. An bï jam këdië, ke ɛn ye raan ruääi wɔ thɔn. Kë tueŋ, ba lueel, wek kɔc cï guëër, kɔc ke kanitha, kɔc dït ke Juet, ku jël aa ruɛ̈ikuɔn, wek ca ke muɔ̈th ku wek ca loor në rin ke Bɛ̈nydït. Aköl ë cuɔl. Kë Kë ye bï kɔc ënë, ee bï kɔc bï lɔ̈ŋ. Ku na bï kɔc bï lɔ̈ŋ, ke ke thɔn guöör man yen looi barnamij, yen ka yen kɔc lɔ̈ŋ yen. Ago guöp pial, ku bï londɛ cït kënë bï dhiac ke looi. Kë yen lɔ̈ŋ we wɛ̈ɛ̈tkë, disaster cï man cïn looi ëlë, të cï döŋ, yen ka dhiac ke dït. Lanu ka bï looi thïn ënë, ku project ke ëbɛ̈n, kë kën ajäu ë Nhialic. Acan disaster ka ye röt looi piny nɔm, alë bï rɔt la gɔl cï man cïn en wɔ la affected, yen tɔŋ de Ukraine. Ku lɔ në kɔŋ aa COVID-19, na wäär ke wërɔk ku be tɔŋ bɛ̈ɛ̈i. The same wɔk fi Junub ënë, acïn stability. Kɔc kɔ̈k naŋ käkken ëmënë, arëëc acän bï ke invest në Junub ënë, naan ba ye tɔŋ thaa thok ëbɛ̈n. Kul ma ba dhël piŋ ke raan ë thou tɛ̈n, ku kënë rɔt looi tɛ̈n. Acïn development lë bï rɔt looi. But na tɔ̈ Nhialic cïn, ku cï a waidan, ku cï thök, të naŋ ke bï dɔ̈ɔ̈r. Development abï bɛ̈n rɔt. Ëman cien cäär cien ë looi man ëbɛ̈n, ku ke nɔm gek, ku na nɔŋ peace, ë ka bï ke Madina abï yuel, anu cär ke bɛ̈ɛ̈r, ake yen wɔ bï ke looi, ɣo cï, ɣo ba ciɛl ë cen ë dhɔlɔk. Ku jël aa ka lɔ bï cï man yïk lɔ jal ë abï ke looi. Ama këdïït ë kë lɔ. Lakin acïn peace, hala al iktisadia ë ba ye dhuɔ̈k ciëën ya. Gïrïc. Na ye gïrïc tɔ̈ kɔc cin, ku cïn kë ye bɛ ɣɔɔc, ke kul ma bï kɔc dhuk ciëën. Kul ma bï kɔc dhuk ciëën. Käŋ aa lɔ nhial, ku na lɔ wëu ke bɔ̈, ke ka lɔ ke deny, ka deny käŋ ke, ka cïn kë loi rɔt. Kë cï kɔc cɔl kääc ë nïn, ke cïn en lon loi rɔt, wäär ya yak tïŋ ke wääc ëlë. Lakin kë cï rɔt looi wäär, bitrol ë cï boor, na ye tooc bï ke ke la yök ke piɔ̈u, acïn wën cï bɛ bɛ̈n pɛ̈i ke ŋuan. Kɔc ke ye lui cäär, acï luɔi ke kɔ̈ɔ̈c, cak aa kɔc lui, kɔc ë mal ye ke riɔu, ka nuɛɛn wëuke. Ë kënë, ee bï kɔc lɔ̈ŋ bï Nhialic bï londe looi, bï ciëën tɔŋ, ku bï ke kakë, bï ke wëuke bï bɛ̈n, ago luɔi, ago rɔt lieu, ku bï baai bï lɔ tueŋ. So, ke lɔ̈ŋda, wɔ kɔc cï guiir, ee bï thɔn bï guɔ̈p pial. Ku na cï guɔ̈p pial, ke pïïth de baai ëbɛ̈n bï tɔ̈. Ku donors ke ye miɔɔcë, aa londen looi, ku ka bï dhiac ke lui. Na nɔŋku peace, ke ka dhiac ke raan, raan nɔŋ wëu manë, alë bï bɛ̈n ku lueel yeŋö kɔɔr bï looi ënë, ka lueel ake kënë, ka lueel ka bä looi. Na nu luɔi ayï looi ku nɔŋ return, tëdɛ alë bï looi ke project or return, alë bï bɛ̈i. So we wish inu bï peace bï tɔ̈, ku bï thɔn bï guɔ̈p pial. Kë ba lueel, yïn thɔn, wën thiin ë Manyuɔ̈në, ë meth, but ë piɔ̈n, ŋɛk ë piɔ̈nde. Ke wën ye këdäŋ lueel, ku lueel lɛ na kuɛi këdäŋ ënë, ku leer ɣoc thok tɛ̈n, ka cï cäär acïn, ku ke kë lueel alɛ arëë cäär kɔ̈k. Kë yen ënë lueel ya, ë yic, runë kɔc acie bɛ kuɛi. Na yen raan 10,000, ku lueel lɛɛr Madiŋ Juba, ke yïn bï cool, ke yïn yup telepun, ku raan të wïïth, akën ɣiit, ku riɛc riääk dhëlei, ku ŋät en amiäk, ke cuk maar. Raan ee raan piɛth arëët. Lon thiin cï looi, yï Lual, ë kënë pan ë duɔ̈n. Wa bï thiëëc ya, abïn lon dunde, lon piɛth. Man, wɔk recommendation da, ku dhiac bï anaŋ kë kɔɔr bï looi man, ka luɛɛl atɔ̈ Lual Manyuɔ̈n no. Because kë cuk tïŋ man, ka juëc Madiŋ en ariääk. En a tui yï këdäŋ, ke ka bï ku tääu ë tëthiinë, ku lueel käŋ ada. Acie luɔi, acie lɔ tueŋ. Acak aa raan yïk amaar, aka amaar adara ka, alɔ ka ya collapse. Ku ke yen nafsa, na nu yïn ya third party. Yïn raan ë gïrï yö, ku raan yen ca yiën luɔi, ku jël aa raan muhandis yen looi luɔi. Kɔc ke diäk, ku cï cin lɔ gïriic ei. Kalas, ke luɔi ye riääk. So, trust cï yen yïn. Apiɛth ke Nhialic kën yïn, ku yïn bï käpiɛth kuɔ bä ke yök. Fa ɣɛn cï bï bɛ jam jamdiɛ̈, ë kɔc ëtɛ̈ɛ̈n rin ke Bɛ̈nydït. Protocol ëbɛ̈n aca muɔ̈th. On this side and this side. Piɔ̈u miɛt në ëkööl ëbɛ̈n, can bɛ̈n në ëkööl ë kënë yic. Ke në cï lueel tënë, aya yök ë kë tɔ̈ tëde. Ɛn cï bɛ̈n kɛn cï gääu, but ɛn ke kɔn bɛ̈n awël wën ke miɔɔr kën nɔ̈k, ë miäkdu. Jäl ba bï jäl ë Kenya, nu nɔŋ läŋ däŋ tɔ̈ ë tï ya, ke lɔ̈ŋ kɔɔr wɔɔk ya. So wɔ cï wɔ yic tëë, yï Majak kën akëny dït adöŋ ënë, ku ɣɛn wën gɔ̈ɔ̈r Acol Apar, wɔ cï lɔ ë tït, ku lɔ̈ŋ nyan Acol Apar, paan Macar ë Deŋ. So ku jäl lɔ̈ŋ wan, ku jäl luel ba bɛ̈n ënë. Kïn ba lueel, ɛn cï jam arëtic, ë project cï abun Jacob cï bɛ̈i, cï bɛ̈i ke kë cït kërë Juet, let's say, cït ke kërë Jaŋ Lɔu, ku ka cït ke kërë Juet, ku ka cït ke kërë Jale, ku ka cït ke kërë Jonglei, ku ka cït ke kërë Junub Sudan. Yen ke tɔ̈ kënë yic. Yen ka këde bɛ̈i, ku activities bï röt jäl looi thïn, akɔɔr wɔɔk wɔdhia, buk piɔ̈ɔ̈th mat, ku buk cin mat, ku buk lööm ke këda. Cï bï wuɔi wei ke kërë Jacob cï bɛ̈i. Ku kë kɛ̈ɛ̈r ba lueel kë, të bï Jacob thïn ke yen paan aɣeer tï, yen ë cɔl Kawaja, ë kë daai, ë kë cï ŋïn ë nyin, yen ka ye believe. Yïn lëu ba jam kën yen telephone, ku cie believe. Ë lazim bï dhiɛl ŋïn cie camera cï bɛ̈i ëmanë. Bï jäl agu jiɛl aŋïn, ajiɛl naŋ kë ben jäl kony, ke bï jäl abɛ̈i ke ya kuɔnyde. Ë jamdiɛ̈ yic, ë two part, part awël kɛn ye raan tɔ̈, kɛn ye raan ë Jaŋ Lɔu ënë, ku part nimra nen kɛn ye raan akuma ya. Ɛn cï piɔ̈u miɛt në kënë, then apiɛth thïn nu yen, buk kɔc ɣɔn Jacob, lɔŋ dhiac wɔ ke wɔ tɔ̈ akuma yic, buk kɔc ɣɔn ë yen. Ɣɔn ë cï kɔn riɛɛr, I believe, Elijah Mabior, Honorable, ë tɔ̈ by then ke minister, but ë bï them, ë bï them. Yen ke kïn piath bï naŋ raan dun tɔ̈ akuma yic, by then, ke yen ke director general. So ë rɔt bï lëu, abï piny alɔ bï puɔl. Kakë kedhia, ku cïn en raan dun däŋ tɔ̈ ëtɛ̈ɛ̈n, ka cï lëu, kë raan Akënydït Akëny Kuai, yen ë lueel, raandu ku cie ba tɔ̈, lɔ bï tɔ̈ ba kän ë thok ëtɛ̈ɛ̈n, ke yï nyi ë luɔi kënë ya, alëu bï naŋ töŋden kony ëtɛ̈ɛ̈n. So, ɛn cï piɔ̈u miɛt arëtic, Bashmuhandis, kë ca looi thaban ë rɔt nyuɔɔth, ku ke ë yïn represent, ku ke yïn recognize tɔŋ kɔc, ka ya yök anɔŋ däŋ ber Juet ba looi, ka ya yök abï dhiɛl gam yïn, dor bï bɛ̈në, ku ba dhiac ke ba nyiin nu yen kënë këdu, acï looi wäär ke kërë Jacob, alooi ke këdu, ku anɔŋ benefit bï bɛ̈n thïn miäk, ka bɛ̈n bï ke këdu ya. Ɛn cï piɔ̈u miɛt bɛ̈nduɔ̈n cï wek bɛ̈n wek paanda, ku ka piɛth ënu bï këriëëc ëbɛ̈n bï ya guɛɛr aya. Aya yök kɔc kɔ̈k anɔŋ kɔ̈k cï kek jɔt, yen ka kïn kek dhiɛl bɛ̈n. Wën tiir aba leec arëtic, Jacob, welcome. Piɛth arëtic ba ya tɔ̈ kën nɛ̈r koon ya. Yïn ba thiɛɛi ba jɔɔr ke nïn ke cä ba laar Juba ya. So, piɛth arëtic. Nhialic abï tɔ̈ kën week, ku ka ya lueel ku luɛl, ë tënë bɛ̈ny general Awuur, aba cɔɔl, hasab protocol cï guɔ gam, ë protocol thëtëëdan akuma yic. Jal guɔ cɔɔl, yen ka bï jam abï bï thiëëk, ku bï kɔc lɔ̈ŋ. General, welcome. Thank you. Nhialic ke lɔc, so Nhialic kën yïn thɔn ë guɔ̈r aye, bï dhiak ke lɔ tueŋ kën yïn, Nhialic ɣɔn guɔ ye tar yïn meth, abï lɔ kën yïn aguc cï man. Yen nafsu thɔn ë bï lɔ America. Ku acie kuath raan cï lɔ America, naŋ kë piɛth cï bɛ̈ɛ̈i Junub. Kɔc ka la bɛ̈n kën kɛt ke yith. Ku kɔc juëc kɔ̈k atɔ̈ ku anaŋ käŋ ku acie kɔc miɔɔc. Anaŋ käŋ kerou cak yök Bahr el Ghazal, acï käŋ kerou acï ke lueel kɔc käŋ aye riɛɛr. Tök ke Karbino ke lueel. Alueel Karbino miɔ̈c ë ya ŋeeny. Në na cï ma ŋeny, ke yïn cï raan miɔɔc, yïn ca kuɛth. Ë na kɔɔr raan miɔɔc, ago taa ye këdu bï lɔ̈k thök, ke yïn cï nyäŋ. Ë yï de kënë ku cï man. Kɔc juëc kɔc nyɔ̈ŋ man, kɔc cie wɛl cïn ke käŋ. So miɔ̈c ë ya ŋeeny. So thɔn ë guɔ̈r na cie kënë taa, acie cï kuɛth. Lakin ë ŋeeny den piɔ̈u. So thɔn ë guɔ̈r aye Nhialic kën yïn bï lɔ tueŋ aya. Käŋ de rou, aluel mɔny Bahr el Ghazal, na kɔɔr raan kuëi këdë. Na kɔɔr raan kuëi wëëth, wala ba kuëi këdun kɔn bï luath. Ku luel ŋɛk këdiɛ̈n akaar ba luath, aluel ke woi röt apiɛth, na liɛɛr röt, le ke dup yen, ka le cam. Ee cam piɛth ya, ca cï woi. Na le kiɛn röt liɛɛr, akɔɔr bï cam thïn, ya cï woi kën yen. So luel woi röt, na liɛɛr röt, ke du yïn en, ale cam. So yïn, wën ë Manyuɔn Kuɔl, yïn ë raan cï röt liɛɛr. So yïn cuk gam, lɔɔr wërë ka kuɔn ŋɛk. Cät taban, dhaman ë lɔ, acïn ka juëc ba ke lueel, ee Nhialic buk cɔɔl wedhie, acän bï Nhialic bï bɛ̈n ë kënë yic. Kɔc, an cï lɔ America, an cï lɔ Europe sana 2010. Kɔc tɔ̈ Europe, lon looi kɔc col, ee lon ë thaar. Cä yï thɔ̈ɔ̈ŋ man yen kawaja, anaŋ unemployment ë ya 20% or 16% cï man cï duɔl cï America. Ku 16% ë këdiɛ̈ rec. Lakin ke kɔckë, të yak ya yök lon de bï kɔc col alooi bï jäl ya lon piɛth thëi. So ke wëukä a wëu yï mïth ke kuɛl looi lon rac arëtic, a looi rir. Ana cï raan kɔc a nyääŋ wëukä, ke yak tom nyi ye kërë ya looi de arëtic ya. So ye ke kɔɔr bï nyic. Ana nɛn raan töŋ cï piɔ̈u ala nɛn wënden cï yök ku cï la bɛ̈i. Nɛn raan cï Nhialic yiël jëp cï man thɔn ë guɔ̈r ayï bï kawaja la convince. Kawaja rëc convince, ë cï rɔt convince ke pɛ̈i abï wëu gäm röt. Lakin acän bï piŋ, ee kërëc tɔ̈ kɔɔr luɔi. Fa yen, ee buk lɔ̈ŋ, acän bï Nhialic bï liemden bï juakic, bï kawaja ala lɔ̈ŋ, acän bï naŋ kë bï yiɛ̈n kɔc, ku bï looi kɔc. Kawaja yiɛ̈n këdë, ku woi cök cä la looi wudë. Na cä röl ye kën ya luel mɔny Bahr el Ghazal, ka cï ber bɛ lɔ̈ŋ miɔc ke tɛɛm. Na kën röl ye cä looi abï ciɛ̈r kën mɛnh, wën Kuɔl Ayuën, ke kën këdëde. So yen kë ba lueel, luɔi abï thɔ̈n abun. Ku week, wek cak le wek kɔc cï bɛ̈n. Lɔ̈ŋda wedhie, ana mutakid aye Nhialic lueel na America kërë wadiäk, rin cä, ke wëlken aba gam. Yen man cï wɔ mat tënë wɔ kɔ̈k, wɔ cï thɔn guɔ̈r acuk leec, ku Nhialic acuk leec, ana mutakid acï leec Nhialic ya. So we abun, we bï luɔi ba jäl thɔn rin ke wun wa ku jɔŋdï lec. Cï bänydït ka kuma cä ke muɔ̈th, jɔl a wut duet, ku kɔc cï bɛ̈n an wac kedhie, we cä ke muɔ̈th në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Ee yen thaŋ cï bɛ̈n, ee thaŋ de Bible. Ku thaŋ de Bible acïn ka juëc ye ke lueel. Ka cïn ke jam thïn kedhie në ye köölë, ke ka ka thiëk yiic. Ku kë ye Nhialic ye looi, Nhialic ye luui në raan. Nhialic ye luui në raan. Na nɛŋ raan cï bɛ̈i në ye thaa, ke yen ke yen kɔc luɔ̈ɔ̈i. Ee wɔ luɔ̈ɔ̈i në Yecu Kërtho. Abun lueel rin ku can ku lueel. Aba ke lueel. Ee kënë ee kë tɔ̈. Kë jam cï we jam në nyin ye manë, yen apiɛth arëët. Ba ke wël ke ba ke lueel. Ku ke kë cɔl wei, en aa loi raan këdä, ke raan aye wɛɛi, yen ka yen dɛ kööl, yen ka yen bɛ̈ny ye la looi. Lakin yen ke kë jiɛɛm thïn ye thaa. Cän yen lon de ye wony, yen arëët tɔ̈. Ku ka cuk lueel nhial, ku lueel ku wɔ bï Nhialic abuk thiëëc. En aye la lim të nɔŋ kɔc le ke lim, ke Nhialic bï aŋɔ̈ɔ̈n ë yenɔm tueŋ, ku jël lɔ bɛ̈n ë yecök. Ee kë yen abï naŋ kë le yök, ee ka ka cï wɔ ke jam thïn. Ku kek aa ka cɔk wɔ tɔ̈ në nyin ye manë. Ka juëc cï lueel apiɛth arëët, ku kek aa la tueŋ de kɔc. Kënë ee kë tɔ̈. Cï man kɔc lui kënë yen, ke kɔc lui kënë yen, aa luɔi cï looi. Yen ke ke kɔc luɔi. Cuk lueel nhial kawaja, ka ye kawaja ke looi, kawaja anɔŋ käŋ kerou, ee piɛŋ ku ke dït ënɔŋ en, ee kë bï tïŋ, ee kë piɛth ënɔŋ en. Ku ke yï deep këdä, ee bɛ̈n ku yïn këdä, na lɔ riɔ̈ɔ̈k, ke dhël ë cök riääk, ku we cï ber maath, cïn këdun ber yiëk, yïn cä bɛ jam ba nyin löny ë pïu, cïn kë yïn. Ee ka ka ye kawaja ke looi. Yen ke caŋde, ke mïth wäär ya mïth ke kuanyindu. Keek anɔŋ mïth juëc nɔŋ ka bï ke looi paan Bor. Wurken aa röt gam anɔŋ kë cï gɔ̈r nhom. Kɔc cï thou ke ka tueŋ, thia Nhialic pïïr. Yen ë töŋ, ë töŋ de karir yen. Kë cï gɔ̈r ya, yen ë töŋ de karir. Ku luɔidu abï Nhialic bï thieei. Cän yïn cï kɔc cï thou aca ke tak, kɔc cï röt gam në ye paan, jɔl aa kɔc kɔ̈k nɔŋ gup mɛi atɔ̈ në kɔc cin. Ku ke këde ye paanë, ë paan abï jäl looi në ye köölë, në raan nɔŋ kë cï tak, ku kë ye nyic, ke paan yen abï lɔ tueŋ në këda, në rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Kërë yïn nhial yen abï jäl, yïn bï cath cï mandu. Cän yïn Nhialic ë ka ka ye ke looi. Löny cï Nhialic lɔ yen ka cïn bɛ̈i në ye thaau. Ke ka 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 tɔ̈. Aluel aye kɔc ke ke lui. Na lui ke, ke yen acï luɔi acï ke jäl dɔm. Ɣɔn kë raan tök ke thiëëc yï dhïn, ke yen akɔɔr bï lɔ paande. Go raan lui kënë yen, go piŋ ke ŋadï abï jäl. Ke yen ë wëu ke 5000 atɔ̈ kënë yen. Go lueel ŋadï, alë yïn bï ka cien ka bä ke luaak. Man le yïn baai, lɔɔr ku gamkë, gamkë tiŋdiɛ̈. Ku jiël thɔn ku lueel yïn, alueel na lɔɔr, le yïn dhuŋ nhiäk, ke yïn duɔ̈n nɔm märɛc thondiɛ̈n. Lɔɔr ku thiëc tiŋdiɛ̈ ku lueel dɛɛu cien ka jïth ke dhïc, nɛŋ ka cï lith ke jɔr, ka tɔ̈ɔ̈kë kedhie. Go raanë go lɔ. Na leer, ke ke lɔ ku bï 20 bei, ku gɛm 30, ku leer paande. Na ɣɔn ë le dhuk, ke go ku jiël tiek thiëëc, ku luel monydu acï thɔn wäär. Yen ee tiŋ nyic kë ye monyde lueel, ka nyic ka yïk lueel në röt. Jam dɛn yïk ke jam, ke ka nyic aguɔ kuc jur Bor. Na leer, ke ke jam ku luel monydu acä thɔn ku luel yïk. Dɛ wäär ka jïth tɔ̈ ke ke dhïc, ka nɛ̈k ka cï lith ke jɔt. Go luel lɔ lɛ̈k monydiɛ̈. Dɛɛu ka jïth, dɛɛu ke rou. Acï ke jɔt. Acï lith ke jɔt. Man yen, diäk ke döŋ. Na jël abɛ̈n. Go jäl bɛ̈n ku jël thon ë jiël lueel. Go lueel mony, eeŋö yïn wëu la teki? Go wën ë lueel, alueel ka cie dɛ̈ bɛ̈ɛ̈r nyic kënë. Ye lueel, paandiɛ̈ acïn kë cam kä. Kek acak bï la gam kɔ̈k paandiɛ̈. Ee yic acï bï la gam. Thia Nhialic pïïr. Kënë yen akɔɔr ku na cï kuɛ̈i, ku yïn lɔ këde looi, ku yen ke kë cï yiɛ̈n wään mäthda. Ee kë cï yiɛ̈n en. Cïn kë cï jath thïn. Ee käŋ la gam kedhie, ku yen ke bï jäl dhuk kënë yen. Yen de dïït wärë kënë yen abï jäl bɛ̈n. Në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Bär, bɛ̈i Bible. Rinku. Kɔc dït ka akuma, kɔc dït ke wut Jiëët, aca ke muɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Rin ciɛɛn ë cɔl Joseph Makër Aguer. Diktor Akën, ca muɔ̈th rin ke wun, ku wän ku jɔl dït ajɔl. Acïn Bible buk bɛ lueel. Ka kuɔn tɔ̈u wɔ ke thïn, ee ke cɔl buk lɔ̈ŋ. Ka cï wɔ ke jam thïn, man anɔŋ ke cɔl alɛɛc, ku anɔŋ ke cɔl lɔ̈ŋ bï këdë bï rɔt jɔɔk bï la tueŋ. Ku anɔŋ ke cɔl luɔi acän bï këdë bï looi, alueel bï looi, alueel bï alɛɛc gam, ku alueel bï kɔc lɔ̈ŋ, acän bï naŋ kë ye yök. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Yek wël kedï? Aa wël kediäk. Wɛ̈t tök ee wɛ̈t nyɔŋ thɔ̈. Ee nyɔŋ thɔ̈, aya ŋu lueel ku lueel, ee nyɔŋ thɔ̈ na cï nɔm tak në kë bï rɔt kony, alueel kë nyic, ke wɔ cï puɔth man. Lueel yith kediäk. Go lueel kë ba lɛ̈k yïn. Yïn aŋu, yïn raan rac. Man cï wɔ piny rɔ̈m në nyiɛɛr kɛ̈n tëëk tën, go lueel ke yic. Go bɛ lueel lueeldä. Go lueel yïn aŋu në yïn kën kuɛth, ë kɛ̈n ɣa thiëëc. Go lueel ke yic. Go lueel dɛ̈kë, dɛ ba looi yïn aŋu, yïn cie kɔc ë puɔ̈l. Na la nɔ̈k lɔ kɔc yiic miäk, ku la lueel an, ë cï yök wën aŋu, ku ka ca bï puɔ̈l, ka lueel ke luel. Lueel ka ke kek aa yith ya kör ba ke lɛ̈k. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Go lueel ka lath kë yïn lɔ, ba jal a lɛ̈k en aŋu ë ca yök në ka ca bï puɔ̈l. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Akököl ë Yecu ëbë. Ayï Yecu acï kɔcken piööcë, acï ke cɔɔl, ku lek ke cie man ë yïn tïŋ, ku lerku yöök ke, ku lueel, wek wɛ̈t, wek dït piööc, an, abï rɔt dhiɛl ë thou, yen abï thou. Go wɛ̈t ke lueel, yeŋö yïn lueel ya räk ba thou, ku yeŋö yï de jiëm ke nïïm? Go rɔt waath ke yic ku le dhuk, të rëër en thïn. Gokï lɔ bɛ̈n ke tɛɛr apiɛth man yen ë lueel, na le thou, ke ŋa bï ya raan dït? Na bï ke cï jak ɣet tëde Yecu, go Yecu ke thiëëc, yeŋö yak bɛ̈n ke luɛɛl ke dhilic? Aake tëër dït. Ye luel ke ya lɛ̈k wek kë tɛ̈ɛ̈rke në kërdït. Alueel raan ye dït ë weyiic, ee raan ë we luɔ̈i cï man luui thɔn wuɔɔk, thiɛɛi Nhialic pïïr. Thɔn ë ka ya yök en ka dït man acän nɔŋ kë cï taar luui wɔ. Thiɛɛi Nhialic pïïr. So yen wuɔɔk, wo wenïïm ciët buk lɔ̈k, bï Nhialic dhël bï liu, bï naŋ kë rɔt la dhiɛɛt thïn. Wɔ bï lɔ̈ŋ, bï Nhialic bï pial ë guöp bï ca tɔ̈, cï man cie thɔn, cie naŋ ŋääk. Wɔ bï lɔ̈ŋ bï mɛnh thiin wën, yen ye mändït, bï piɔ̈nden bï cie waric. Nɔŋ kɔc kɔ̈k bï la yök, ku lueel ka ya cï guëër, ku cïn cam. Thiɛɛi Nhialic pïïr, cie Bor, abï lueel ka ya cï guëër, ku lueel woi dït jal en cï guëër cam. Kë yïn jal piɔ̈u guɔ la lök, duɔ̈r piɔ̈u la lök. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Yen wɔ bï lɔ̈ŋ, ku buk lɔ në ɣɔn kuɔn der wɔ ke thïn, wɔ bï ɣet cï bï wɔ kɔc mec arëët. Lɛ̈ŋ. Nhialic pïïr, Wun Bɛ̈nydït Yecu Kërtho, yïn cuk leec në wut juëc cïn kun ye kööl cït kööl yïn Bɛ̈nydït, në lon cï looi tënë Bɛ̈nydït, na wundu Jakob, awu Jakob thɔn Bɛ̈nydït. Acie nɔm kun ye kööl, ku ke raan kucku, ku buk yöön nɔ, ku yïn cï pinyda cɔl cïn wɔ kony. Awɔ cï bɛ mat në ye kööl aya lɛc të nɔŋ yïn, në tiɛɛl cïn cath, ku kuc yïn ë kony në tëtök, ku kuc yïn mɛnh de kony në ye cin, na mär anɔ, yen aya lɛc yen ka gɛm ku yïn. Ku kë jɔku lueel në ye man cï wo nïïm kut yïn Bɛ̈nydït, awundu anɔŋ kë looi piny Bor, ku ka nɔŋ kë looi piny de Junub. Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r, në ye kënë, ë ka thiëc wɔ yïn, ba thiëëcdu ba bɛ̈i, ba tääu në kɔc piɔ̈ɔ̈th, kɔc bï mat kenë yen, bï lon cä la tueŋ, bï naŋ ke kuny paanda, bï mïth kony, mïth ke South Sudan, bï ke gät thïn, ku jɔl aa kɔc bï ke ya luɔ̈i alɛcu, të cï wɔ diktor yök, yïn Bɛ̈nydït ë kääc de piɔ̈u, cïn raan ë käŋ looi, yïn ke ke looi, yïn ke ke looi nhial, yïn ke ke looi piny, yïn ke ke looi në ɣɔn kedhie në tueŋ, ku cän, ku cuc, ku cam. Yen kääc piɔ̈u në wɔɔk, awundu thɔn ë cuk kan ë yï cin, ku ke kɔc lui ke yïn Bɛ̈nydït, tääu keek në riɛldu yic, bïk ya kɔc tɔ̈ ke piɛl gup, ku bïk luɔidu looi, Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r, luɔi bï tïc në akööl kɔ̈k ciëën bï bɛ̈n, yen yïn cuk cɔɔl, na nɔŋ tuany tuɛny kɔ̈k, yïn Bɛ̈nydït, piny de wun ë juëët cï guiir në ye köölë, ka tɛ̈ɛ̈u keek në yï cin ba wɔ kony në keek, kääc piɔ̈u në wɔɔk, kääc piɔ̈u në wɔɔk, awadɛn kɔc piɔ̈u arëët. Wɔ thiëc yïn aya yïn Bɛ̈nydït, në puɔ̈k bï wɔ puɔ̈k ëtën, na thiɛɛidu dɔ̈ŋ në ye ɣööny yiic, ku në wɔ lɔ na thiɛɛidu, Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r, agut yen cï kööl bï wɔ nïïm kur, ke nɔŋ dɛ cï bɛ looi thïn cït kënë yïn Bɛ̈nydït, kënë en ka thiëcku të nɔŋ yïn, në ye thaa, pial ë guöp, ku käŋ kedhie aa thiëc keek nɔŋ yïn bä ke luöi wɔ. Yïn thiëcku yïn Bɛ̈nydït, na buk puɔ̈k ëtën ku buk dek, ku wɔ bï dek, ku wɔ piɔl gup Bɛ̈nydït, thiëc kɔc ke juiir en, Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r, cï tɔ̈ na lɛ̈th ë mac yic, ku na lɛ̈th ë akɔ̈l yic, Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r, buk puɔ̈k ku wɔ la piɔ̈ɔ̈th yum, ku yïn buk leec në kööl bï wɔ bɛ mat. Kään athiëcku në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Nhialic cɔl wɔ ril. Nhialic cɔl wɔ ril. Athiɛɛi de Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda, nhiëër ë Nhialic, man ë Jɔŋdït Lajik, abï ya tɔ̈ kenë wodhie athɛɛr. Amen.